thank <laughs> you harum baunya bunga cempaka dahan meranti dihinggap merbah majlis permula tirai dibuka alunan madah bahasa yang indah bismillahirrahmanirrahim Selaut kasih seuntai rasa yang hormati profesor madya dr syarifah ruzaina said aris dekan fakulti pendidikan UiTM Puncak Alam yang berusaha Dr. Hamimah Hashim, Timbalan Dekan Hal Ewal Akademik, Fakulti Pendidikan UITM Punca Alam, Yang Berusaha Dr. Alina Abdullah, Pengarah Galeri Shah Alam, Yang Berusaha Encik Sumadian Shah bin Kanan Fakulti Pendidikan UITM Punca Alam, Pengetua Sama. Kolej Kediaman Perindu UITM Shah Alam dan Penasihat Kelab Penyayang UITM Shah Alam, Barisan Ahli Pena Jemputan, Profesor Madya Dr. Muhammad Azhar bin Samin, Pensyarah Kanan Universiti Teknologi MARA, Puan Dwi Retno Sri Ambarwati, Pensyarah Universitas Negeri Yogyakarta, Encik Badi Sobandi, Pensyarah Universitas Pendidikan Indonesia, Barisan Staf Pentadbiran Fakulti dan Kolej, Barisan Staf Resident Kolej, Jawatan Pelaksana yang terdiri daripada pelajar semester lima. Program Pendidikan Seni dan Seni Reka, Fakulti Pendidikan UITM Syah Alam, Jawatan Kuasa Perwakilan Kolej Perindu UITM Syah Alam, Jawatan Kuasa Kelab Penyayang UITM Syah Alam, Galeri Syah Alam UITM, seterusnya para pelajar dan peserta Forum Kembara Citra Budaya dan tidak lupa barisan adik-adik dari Pusat Perkembangan Kemahiran Kebangsaan Serendah PPKKS yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke Forum kembara Citra Budaya Siri Satu Dua Puluh Dua Satu. Para hadirin diminta untuk berdiri di sebelah bagi menghormati nyanyian lagu Negaraku dan wawasan setiap warga UITM. dipersilakan duduk. Petik kenanga indah disemat, kubahan diolah bawa berangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Bagi memberkati majlis kita pada malam yang penuh bermakna ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan mengaminkan bacaan doa. Oleh itu, majlis dengan ini mempersilakan saudara Muhammad Azim Amini untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya. Dipersilakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alam. yang menyembah segala yang, menyembuh, yang menyembuhkan segala penyakit dengan namamu yang mencukupkan segala permintaan dengan namamu yang memaafkan segala dosa dengan namamu yang tidak dapat dimunarakan oleh sesuatu baik di bumi maupun di langit dan ia lagi maha mendengar lagi maha mengetahui Ya Allah maka ampunilah segala dosa-dosa kedua-dua ibu bapa kami para guru kami, para pensyarah kami, saudara kami serta sekian makhluk di syarwa alam ini Ya Allah Sesungguhnya hanya kepada mu kami rofakkan rasa syukur, hanya kepada mu kami menyembah dan hanya kepada mu kami mohon pertolongan. Maka engkau berkati dan ramahilah majlis kami ini. Robbana atina hasanah, hasana fi akhirati wa wakina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa wa alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada saudara Muhammad Azim Amini atas bacaan doa itu tadi. Semoga majlis kita pada malam ini berjalan dengan lancar dan dilipahi berkat. Sidang hadirin sekalian. Adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Tanpa membuang masa, majlis diteruskan lagi dengan menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Dr. Alina Abdullah, pengarah Galeri Shah Alam untuk memberikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada pengacara majlis Saudari Zahida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang berusaha datang Muhammad Hashim Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademik Fakulti Pendidikan UITM yang berusaha Encik Sumadi Aisyah Silah Insyarah Kanan, Fakulti Pendidikan UITM PA, Pengatua Kolej Sepadaman Perindu UITM Syah Alam dan Penasihat Kelab Penyayang UITM Syah Alam, Barisan Ahli Panel Jemputan, Barisan Staf Pentadbiran Fakulti dan Kolej, Barisan Staf Residen Kolej, Jawatan Kuasa Pelaksana, seterusnya para pelajar dan peserta forum kembara citra budaya yang dikasihi sekalian. Program Kesejahteraan Komuniti Projek Ikhlas UITM PPKKS 2021 merupakan program sukarelawan di bawah Islam Anjuran Pelajar Semesta Lima, Program Pendidikan Seni dan Seni Reka UITM Bunca Alam dan Galeri, Galeri bersama Jawatan Kuasa Perwakilan Kolej atau JPK Kolej Kediaman Perindu serta Kelab Penyayang UITM Sya'alam. Program seperti ini akan membuka peluang keemasan kepada para mahasiswa mahasiswi untuk menyumbang khidmat bakti mereka serta semangat untuk komuniti setempat. Malah ia dapat memupuk sikap kesukarelawanan yang tinggi sejajar dengan visi dan misi UiTM iaitu ilmu, amal bakti melalui aktiviti yang produktif secara alam maya. Ini saya saya ketahui secara pribadi kerana saya juga alumni UiTM dulu. Ha, tahun tu kita rahsiakan lah. Untuk pengetahuan semua UiTM melalui Fakulti Pendidikan UiTM Puncak Alam dan Community Art Pod yang kini diletakkan di bawah Galeri Shalam telah menjalinkan uh, MOU bersama berkuasa selama tiga tahun bermula 10 Disember 2020 sehingga 10 Disember 2023. Pelbagai aktiviti yang telah dirancang dan akan dilaksanakan bersama dengan WTM antara ialah program malam ini iaitu Siri Forum Bersama Ahli Cendekiawan dan Ilmuwan Seni Budaya bermula bulan ini sehingga bulan Disember 2021. Buat uh, sementara ini kerana pandemik, jadi kita laksanakan forum kita secara maya. Okey, baik hadirin sekalian. Galeri Sya'alam, saya jelaskan dulu tentang uh, Galeri Sya'alam. Uh, Galeri Sya'alam telah ditubuhkan di bawah Ketabiran Yayasan Seni, SINUR, pada 26 Januari 1991 dan dirasmikan dengan sempurnanya oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj pada 6 Julai 1991. Tahun ini kami 20 tahunlah uh, Jubli Mutiara ya. Yayasan Seni Selangor dari Isan diilhamkan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj Ibni Al-Mahum. Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj semasa baginda menjadi Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Selangor yang mana baginda sendiri adalah salah seorang yang meminati dan mencintai seni lukis dengan begitu mendalam. Saya jelaskan peranan galeri Syalam. Yang pertamanya adalah memujudkan koleksi tetap galeri, menganjurkan pameran, menganjurkan pertandingan, mengadakan segala kegiatan yang merangkumi pendidikan seni dan juga menjalankan kajian yang menjadi rujukan. Uh, dan yang lain adalah program kerjasama kita seperti sekarang ini dengan UITM contohnya. Diharap pelbagai lagi aktiviti dapat dirancang di antara YTM dan Galeri Shalom termasuk komuniti POP dan Rumah Seni Selangor. Uh, dengan itu, um, saya um, mengucapkan terima kasih dan mengakhiri uh, kata-kata saya ini dan semoga program malam ini berjalan dengan lancar. Terima kasih. Saya serahkan kembali kepada Mursi Majlis. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada yang berusaha Dr. Alina Abdullah, pengarah Galeri Shah Alam atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Sidang hadirin sekalian. Butang lima baju Melayu, samping tenunan asli berseni, penampilan tuan di alu-alu menyisip ucapan kata perasmi. Majlis seterusnya menjemput dan mempersilakan Dr. Hamimah Hashim Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademik Fakulti Pendidikan UiTM Puncak Alam untuk menyampaikan ucapan dan sekaligus merasmikan Forum Kembara Citra Budaya Siri 1 2021. Majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih. Boleh dengar saya ya? Boleh doktor. Okey. Terima kasih diucapkan sekali lagi kepada pengacara majlis kita yang manis iaitu Saudari Zahida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam UITM di hatiku. Yang berusaha Dr. Alina Abdullah, pengarah Galeri Shah Alam. Yang berusaha Encik Sumardian Shah bin Silah, Pensyarah Kanan Fakulti Pendidikan UITM Puncak Alam, Pengetua Kolej Kediaman Perindu UITM Shah Alam dan Pengasihat Kelab Penyayang UITM Shah Alam. Seterusnya, Barisan Ahli Panel Jemputan, Barisan Staf Pentadbiran Fakulti dan Kolej, Barisan Staf Presiden Kolej, Jawatan Kuasa Pelaksana dan seterusnya, para pelajar peserta Forum Kembara Citra Budaya yang dikasihi sekalian. Saya mewakili yang berbahagia dekan Fakulti Pendidikan UITM iaitu Profesor Madia TS Dr. Sharifah Ruzaina Syed Aris. Beliau menyampaikan salam dengan lafaz Assalamualaikum kepada semua dan beliau mohon maaf ya kerana tidak dapat hadir pada malam ini kerana beliau menghadiri mesyuarat bersama pihak KPT. Okey, para hadirin dan hadirat sekalian, Program kesejahteraan komuniti atau dikenali sebagai Projek Ikhlas e UiTM PPKKs 2021 merupakan sebuah program kesukarelawan ya yang kita letakkan di bawah E Sulam anjuran pelajar semester 5 program pendidikan seni seni reka UiTM Puncak Alam dan Galeri Shah Alam bersama jawatan kuasa perwakilan kolej JPK Kolej Kediaman Perindu serta kelab penyayang UiTM Shah Alam dengan kerjasama Pusat Perkembangan Kemahiran Kebangsaan Serendah ataupun PPKKS yang diadakan di PPKKS. Saya melihat program ini memberi peluang kepada mahasiswa untuk terlibat dalam memberikan hikmat dan tenaga kepada komuniti setempat kerana kita tahu pembelajaran ini bukan hanya di bilik darjah tetapi boleh juga dikembangkan kepada komuniti setempat dan saya melihat program ini sebagai satu uh, point, okay, satu platform untuk memupuk semangat kesukarelawan yang sangat tinggi sejajar dengan visi dan misi UITM iaitu melestarikan ekosistem pendidikan tinggi yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Secara peribadi, saya melihat program ini sebagai landasan yang sangat baik ke arah pembentukan pelajar yang seimbang dari segi rohani, sahsiah, emosi serta jati diri ataupun resilient mereka. Dan secara tak langsung, bukan hanya bermanfaat kepada pelajar tetapi juga dapat dimanfaatkan oleh setiap lapisan masyarakat. Program ini juga dilihat dapat membangunkan diri, ilmu pengetahuan dan nilai-nilai profesionalisme yang tinggi. Dan ini adalah persediaan graduan untuk mentadbir negara di masa hadapan kelak. Ya? Untuk makluman semua, projek ISULAM adalah singkatan bagi Service Learning Malaysia University for Society. Sulam adalah kaedah pengajaran dan pembelajaran yang menggabungkan hasil pembelajaran khusus dengan hikmat komuniti. Ya? Di mana nilai kredit dan jam pelaksana hikmat komuniti itu dikira dalam jumlah jam pelajar. Manakala definasi E sulam pula merupakan kaedah pengajaran dan pelajaran berasaskan sulam. Namun, ianya dijalankan secara dalam talian. Dia ada tiga aspek. Yang pertama, hanya aa, aspek PNP sahaja dijalankan atas talian. Yang kedua, atau hanya aspek khidmat komuniti sahaja dijalankan atas talian ataupun kedua-dua, iaitu pengajaran dan pembelajaran dan khidmat komuniti diadakan secara dalam talian. Seperti mana yang kita ketahui berikutan dengan pandemik COVID-19 yang semakin membimbangkan Pihak pengurusan UiTM telah mengeluarkan pemakluman penangguhan projek sulam secara bersemuka ataupun face to face di luar premis UiTM. Namun, fakulti dan kampus boleh menggantikan aktiviti tersebut dengan kaedah alternatif iaitu secara dalam talian ataupun yang setara. Dengan inisiatif ini, maka pelajar ADE 630 iaitu pelajar yang mendaftar untuk kursus Craft, Design dan Society Fakulti Pendidikan UITM bersama-sama dengan JPK Kolej Kediaman Perindu dan Jawatan Kuasa Kelab Penyayang UITM Shah Alam menangguhkan program ikhlas UITM PPKS 2021 secara fizikal dan menukarkannya kepada program yang bersifat virtual ataupun dalam talian. Maka dengan itu lahirlah Dua aktiviti dalam talian yang melibatkan jawatan kuasa penganjur dan adik-adik penghuni PPKKS Aktiviti di bawah tajuk program Isulam Program Ikhlas UITM adalah Yang pertama, Bicara Santai Budaya Siri 1 Bicara Santai Budaya Siri 2 Forum Kembaru Citra Budaya Siri 1 Dan Program Kembaru Citra Budaya Siri 2 Tahniah diucapkan kepada semua jawatan kuasa pelaksana yang dipimpin oleh Encik Sumardian Shah bin Silah. Dengan itu, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan program Kembara Citra Budaya Siri 1 2021. Sekian, terima kasih. Mazlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Dr. Hamimah Hashim, Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademik Fakulti Pendidikan UITM Puncak Alam atas ucapan dan kesudian merasmikan Forum Kembara Citra Budaya Siri 1 2021 sebentar tadi. Baiklah hadirin sekalian, kini tibalah masanya yang kita tunggu-tunggu dan nantikan iaitu tayangan montaj isulam e program kesejahteraan komuniti projek ikhlas UiTM PPKKS 2021 dan forum kembara citra budaya siri 1 2021 Untuk pengetahuan semua, tayangan montaj sebentar tadi telah disediakan oleh kelab penyayang UiTM Shah Alam. Seterusnya, tanpa melengahkan masa lagi, majlis menyerahkan kepada moderator kita pada malam ini, Encik Sumardian Shah bin Silah untuk mengendalikan forum kembara citra budaya yang bertajuk Amalan dan Praktik Terbaik dalam Pelaksanaan Konservasi Kraft dan budaya batik Malaysia dan Indonesia. Dengan ini majlis menjemput dan mempersilakan Walaupun tak ada bersama malam ini, tapi saya tahu. Doa dan orang kata semangat eh, dekan kita kepada program program Pusulam itu sentiasa ada bersama dengan beliau. Yang berusaha, Dr. Hamimah Hachim, Timbalan Dekan Halewan Akademik Fakulti Pendidikan Kecil Pucat Alam. Ya, Yang berusaha, Dr. Alina Abdullah, Pengarah Galeri Syak Alam. Yang merupakan rakan saya semasa master dulu ya, di Jalan Osman. Yang berusaha... Um, Rakan-rakan pengetua Kolej Kediaman dan NR UITM Barisan ahli panel pada malam ini Yang terdiri daripada tiga orang Satu daripada Malaysia dan dua lagi daripada rakan jiran kita di seberang Iaitu um, Puan Dewi Redno Ambarwati daripada UNY Dan Encik Bandi Sobandi daripada UPI Universitas Pendidikan Indonesia Dan satu-satunya daripada Malaysia Iaitu Profesor Madia Dr. Azhar Muhammad Azhar Samin yang merupakan cikgu saya juga semasa diploma dan degree serta master sekarang ini dan juga PhD. Ha, inilah cikgu saya. Ya, daripada diploma, daripada degree, daripada master sampai ya lah ke PhD, ya. Dr. Muhammad Azhar Samin. Ya, barisan staf pentadbiran fakulti, barisan staf pentadbiran kolej kediaman, jawatan kuasa pelaksana yang terdiri daripada pelajar-pelajar semester 5, ED 242, 5A dan B, Program Pendidikan Seni dan Seni Reka, Fakulti Pendidikan UITM, Jatuan Kuasa Perwakilan Kolej, Kolej Kediaman Perindu UITM Shah Alam dan juga Barisan Jatuan Kuasa Kelab Penyayang UITM Shah Alam. Juga tak tertinggal, ya satu daripada, satu juga Jatuan Kuasa iaitu daripada PISA, Fakulti Sains Gunaan yang baru saja habis program bersama dengan PPKKS pada petang tadi di mana yang menjalankan program dipanggil sebagai Tuition Rakyat ya, untuk mengajar subjek sains dan matematik. Ya. Dan juga seterusnya, para hadirin, para peserta program kita pada malam ini yang kita panggil sebagai Forum Kembara Citra Budaya Sida 1 2021. Selamat datang ke program kita pada malam ini. Ya. So, topik kita pada malam ini agak kita tanya panel-panel kita pun dia kata, wow, topik dia agak menarik kerana <laughs> dia, dia melibatkan tentang perkataan amalan dan praktik dan yang paling penting itu ialah konservasi. Macam mana batik itu boleh dikonservasikan. Apa ya definisi konservasi itu sendiri? Ya, mungkin panel-panel panel kita akan mengupas lebih dalam lagi pada forum kita sebentar tadi. Ya. pada okay. masa sebenarnya dekan marah. <laughs> Sebab apa? Sepatutnya biar student jadi moderator. Tak apa. Untuk akan datang, kita minta moderator yang jadi uh, kita punya uh, peneraju pada event kita pada masa akan datang. Baiklah, panel kita yang pertama yang seperti saya katakan tadi daripada Malaysia, kita ada Profesor Mahdia Dr. Muhammad Azhar Samin yang merupakan pensyarah kanan di Fakulti Seni Lukis dan Seni Lika UITM Sya'alam. Ya? Yeah merupakan pelajar um, ataupun bekas <laughs> PhD ya di Universiti Malaysia Sarawak, Kota Samarahan Sarawak dan Master di University of Houston, Texas, USA dan Diploma Perguruan Seni, ya maksudnya warga pendidik juga <laughs> ada ciri-ciri pendidikan di situ ya melalui Institut Teknologi Mara iaitu Program Diploma Perguruan Seni ATD, ya, dulu dipanggil sebagai ATD, Art Teacher Diploma Yeah, program di bawah FSSR dan diploma Centre of of course dalam jurusan textile design. Ah kalau boleh kata kita katakan sebagai king of the textile kita pada malam <laughs> ini antara wakilnya daripada Malaysia <laughs> ialah yeah, yeah, PM Dr Azhar Samie. Ya yeah, selamat datang Dr Azhar. Ya yeah, oh, terima, terima kasih uh, saudara Sumardian Syah Sila ya. Yeah. Yeah, uh, walaupun kita ni uh, macam dekat ya yeah, tapi jauh <laughs> Tapi yeah. walaupun bagaimanapun, secara alam maya ni, kita disatukan semula secara uh, dekatlah juga ya. Uh, walaupun uh, jauh di mata, dekat di hatilah ya. Uh, kita dengar suara. Dan uh, seperti biasalah ya, uh, saya dah mengenali ya, saudara Sumardian Syah Silani sejak dia uh, menjadi student saya di UITM uh, Kelantan ya. Di Macang, Kelantan ya. pada masa itu saya sebagai pensyarah uh, seni, uh, seni tekstil di Macang, Kelantan. Dan kemudian bila saya pulang ke Shah Alam, jumpa lagi dengan Sumardian Shah. Saya panggil dia Adi saja ya. <laughs> uh, terima kasih banyak ya, eh, kerana sudi menjemput saya. Sebenarnya saya uh, tak sangka juga lah ya, eh, dalam keadaan yang kita faham uh, pandemik ini dan macam-macam situasi yang berlaku di sekeliling kita menyebabkan kadang-kadang keadaan yang tak menentu ya. Uh, walaupun ya kita kata macam yalah kita duduk di rumah tetapi sebenarnya ah uh, pelbagai perkara ataupun per pelbagai aktiviti ya tugas-tugasan ya, peringkat universiti peringkat uh, luar juga yang kita terlibat ya dan pelbagai ya dan uh, dan hari ini ya saya juga di dijemputlah se uh, sebagai salah seorang panel untuk sama-samalah menjayakan uh, program uh, Citra uh, Kembar Citra Budaya satu ini yang mana um, saya rasa ini pertama kalilah saya terlibat dalam program ini dan uh, saya sangat uh, kata teruja dah dan berbesar hatilah ya dapat bersama-sama dan juga saya uh, tidak lupa ya uh, untuk uh, Aa, apa ni barisan uh, pengurusan ya, UITM Puncak Alam ya di Fakulti Pendidikan yang juga daripada uh, Galeri Seni Punca Punca. Alam ya ha, dan rakan-rakan uh, uh, jiran tetangga kita ya yang dikasihi ya uh, daripada Indonesia ya uh, salam perkenalan ya buat pertama kali yang kita dapat bersua di sini melalui maya ya tetapi Uh, ya, yeah, sebagai satu yang kata hubungan pekuar ya yeah, -sa Sadar -sa -sa serumpun ya yeah, kita bersama dalam program ini Jadi uh, silakanlah uh. Cik Adi. Terima kasih. Dr. <tuk> apa Ar apa, apa yang, yang, nak di <tuk> <tuk> yang nak Ar diperbincangkan itu. Betul. Ini baru sesi pengenalan dia. <tuk> Aa, dapat tak? Aa, akan datang nanti. Aa, sesi kita akan lebih panjang lagi. Of course mengupas banyak isu-isu yang penting tentang konservasi batik kita di Malaysia dan Indonesia. Baiklah. Panel kita yang kedua. Ya, merupakan rakan saya juga Yang merupakan universiti pertama Yang saya lawat di Indonesia Iaitu Universitas Negeri Yogyakarta Iaitu Puan Dewi Retno Sri Ambarwati apa khabar Ibu? Ibu Retno? Alhamdulillah baik Pak Adi Ya, so Ibu Retno kita uh, Backgroundnya, kalau kita lihat di sini S1, kalau di Indonesia kita panggil S1, S2, S3 Ya, untuk S1 itu diploma ya, Bu ya. S1 diploma, S2 degree ataupun sarjana muda dan S3 itu master. Okay, So S1-nya uh, merupakan dalam bidang uh, design interior di AISI uh, Yogyakarta. Ya, dan juga S2 dia juga di seni PPPS uh, ISI Yogyakarta dan juga uh, sekarang ini S3 ke Bu? S4. PhD -nya, Bu. <laughs> Di Universitas Semarang, Unes, yeah. betul, ya yeah, betul. Di Unes Banyak Semarang. Ya, bersama dengan rakan-rakan <laughs> yang lain, <laughs> Pak Bandi dan rakan-rakan yang lain daripada UPI Semarang dan juga Amalang, ya. Baiklah, terima kasih bu, kerana sama-sama boleh mengikuti kita pada malam ini sebagai panel yang kedua dan seterusnya kita ada. Ini juga rakan rapat saya. Kalau kalau dikatakan uh, Malaysia ini rumah pertama saya, rumah kedua saya Indonesia. Ya, tempatnya di Bandung dan Yogyakarta. Ah, tempatnya di Bandung dan Yogyakarta dan universitas pilihan saya of course Universitas Pendidikan Indonesia dan Universitas Negeri Yogyakarta. Kenapa? Akrabnya perhubungan. Ah, inilah orang-orangnya di antaranya Ibu Retno dan juga Pak Bandi. Orang-orang kuat kita di UNY dan juga UPI. Ya, kalau kalau dikatakan um, saya sendiri tidak ya Pak Badrul juga ya Dr Badrul ya Tirek ACP UCS juga merupakan antara yang sering ya selalu ke Yogyakarta dan juga Bandung. Ya apa khabar Pak Bandi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedengaran. Ya terima kasih Pak Adi ya. Ya Pak Adi. Kita sudah uh, bersuas sejak tahun uh, 2012 yang lalu gitu ya. Betul, hampir 10 tahun yang lalu, kita sudah bertemu. Ya, alhamdulillah, uh, uh, kita dalam keadaan sehat walafiat tentunya. Betul, Kalau Langsung ya, uh, perkenalan nanti aja gitu ya. Nah, ya. ya terima kasih atas jemputannya. Betul. Nah Pak. kalau di Indonesia istilahnya undangan gitu ya. Undangan, iya. Ya. Ya. Sebetulnya sebenarnya Pak Bandi kalau di Malaysia juga kita pun panggil undangan seperti undangan ya. kawin. <laughs> ya. Seperti undangan ya. kami dan sebagainya, kita juga menggunakan perkataan undangan juga ya. So Pak Bandi sedikit latar belakang ya. uh, akademik ataupun pendidikan bagi Pak Bandi kita S1 di IKIP ya, IKIP Bandung dan S2-nya di UPI dan sekarang S3 PhD-nya di Universitas Negeri Semarang UNES. Ya, terima kasih Pak Mandi atas kesediaan untuk bersama-sama kita pada malam ini. Nah, selesai sudah perkenalan bersama dengan tiga-tiga ahli panel kita yang cukup mantap yang memang bidang ataupun mahir dalam bidang batik di Malaysia dan Indonesia. Mari kita pergi kepada pusingan pertama. Tapi sebelum itu, yang seperti kita tahu definisi batik of course kena bagi lektur sedikit dulu ya bapa-bapa ibu-ibu kepada anak-anak kita yang daripada UiTM sebab ini program sulam. Jadi mereka perlu tahu definisi batik itu sendiri ya walaupun sudah diajar kuliahnya di kelas tetapi tidak tahu sama ada masih ingat ataupun tidak ya seperti biasa kita tahu definisi batik itu sendiri ya of course kita memang meyakini dan juga kita memang dalam definisi batik itu sendiri memang berasal daripada Jawa Indonesia di dalam buku KSSR KSSF ataupun apa-apa cari buku di Malaysia memang mengiktiraf bahawa batik itu memang berasal daripada perkataan Jawa Indonesia itu sendiri ya memang clear cut di situ ya di mana kritik ambatik bahasa-bahasa Jawa itu digunakan ya, seperti kita tahu lilin digunakan untuk memisahkan di antara dua warna kiri dan kanan ya dalam satu menghasilkan satu karya yang menggunakan lilin panas ya kalau di Malaysia itu Pak Bandi Renu dan rakan-rakan sekalian memang dikatakan ada empat jenis batik ya Dato Azal dah ajar saya dah empat jenis batik betul empat jenis batik <laughs> tetapi <tis> batik, <tis> orang budaya kata tie and dye itu bukan batik silk screen itu bukan batik. Ah, ha, ni Dr. Azal dah cakap dah. Bukan batik. Ya, yeah? tetapi kita berbalik kepada definisi batik itu sendiri walaupun kata dalam KSSM empat jenis tapi batik itu perlu menggunakan lilin. Apa yang menggunakan lilin? Iaitu batik cantik dan juga batik chop ataupun blok. Ha, itu orang budaya kata. Apa-apa pun kena menggunakan lilin. Pemisah. Tetapi kenapa tie and dye dan juga silk screen ataupun sutra saring itu cetakan itu tidak dikatakan batik tetapi teknik batik ataupun teknik resist, memisah. Kerana medium-medium yang digunakan itu yang bisa memisahkan di antara dua warna. Ya, sedikit gambaran ya sebelum kita terus kepada pusingan kita yang pertama. Mungkin of course akan dikupas dengan lebih lanjut oleh panel-panel kita yang arif lagi bijaksana. Okey, baiklah. Kita pergi kepada pusingan pertama kita pergi kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Azhar Samin kita. Ya, Soalan-soalan ini adalah di ataupun dibuat oleh adik-adik ataupun pelajar-pelajar semester 5 program pendidikan seni dan seleka. Oleh kerana program sulam, mereka perlu konsa ataupun mereka perlu memikirkan apakah soalan-soalan kritikal yang boleh ditanyakan pada forum kita pada malam ini. Soalan pertama, doktor, bolehkah yang besar doktor, ha, ni ayat teks dia sebab siapa? Uh, yang membuatnya uh, Emir, Emil, Nurin dan sebagainya. So saya kena baca teks mereka. <laughs> Dr. Hamimah So ayat dia juga, bolehkah yang berusaha doktor memberikan sedikit perincian dari sudut definisi tentang perkataan amalan dan praktik. Tactical, ya serta amalan konservasi dari sudut dan perspektif negara Malaysia. Silakan doktor. Okey baik terima kasih ya saudara Adi uh, dan juga soalan yang dimajukan ya. Uh, soalan tu agak orang kata ada berlapis-lapis ya soalan yang dikemukakan ya tapi saya cuba mengikut apa yang uh, saya uh, fahami ya berdasarkan uh, perkataan amalan uh, praktik dan konservasi kraft ya dan budaya batik di Malaysia ya. Jika kita lihat ya perkataan yang pertama itu sebagai amalan ya, kalau dari segi uh, definisinya ataupun dari segi maknanya ataupun maksudnya ialah sesuatu perbuatan ya sesuatu perbuatan yang biasanya perbuatan kita merujuk pada perbuatan yang baik-baiklah ya perbuatan yang mulia ya yang baik-baik dan juga atau juga perbuatan yang di uh, biasa dilakukan ataupun menjadi kebiasaan yang menjadi tabiat, ya itu yang dikaitkan dengan uh, secara asas definisi amalan, ya. Kemudian uh, amalan ini biasanya bagaimana kita menerima amalan itu, ya. Kalau dari segi sudut amalan sehari-harian kita, ya. Kalau kata kita daripada sejak kecil lagi. Dah tentu ya eh, kita berada bersama ibu bapa kita ataupun orang tua kita ataupun adik-beradik kita yang ada di sekeliling kita jadi amalan-amalan perbuatan itu uh, dicontohi ya ataupun di uh, nasihati ya ataupun ditunjuk ajar oleh orang tua kita ataupun orang yang berada di sekeliling kita ataupun persekitaran kita secara uh, semula jadi secara uh, boleh dikatakan secara naluri ya perasaan itu di, di diberikan uh, tingkah laku perbuatan yang baik ya supaya menjadi contoh ya dan diamalkan oleh kitalah sejak daripada kecil sehinggalah kita dewasa itu secara umum ya yang kita melihat eh, aspek apa yang didefinisikan sebagai amalan ya okey kemudian bila kita pergi kepada uh, praktik ya praktik Ataupun praktis, ya. Di mana kalau kita praktik ini, kita uh, menjalankan, ya, ataupun melakukan, melaksanakan, ataupun mempraktikkan sesuatu. Jadi macam mana kita menjalankan, melakukan, melaksanakan, atau mempraktikkan itu? Tentulah mesti melalui sesuatu uh, ilmu ataupun sesuatu uh, uh, bidang uh, yang tertentu yang kita. Uh, ditunjuk ajarkan ataupun dididik, ya. Yang mana ia uh, ialah diperolehi daripada pendidikan ataupun tunjuk ajar, ya. Yang mana kalau kita sejak daripada di bangku sekolah, ya, kita ditunjuk ajar oleh guru-guru kita, ya. Mana? Apabila kita dah ditunjuk ajar dengan ilmu-ilmu yang tertentu, kemudian kita akan mempraktikkannya lah, ya. Dengan ilmu-ilmu yang telah ditunjuk ajarkan. Dan ada juga ilmu-ilmu itu berbentuk kemahiran. Ya. Yang uh, kita ya dalam seni misalnya ya kita diajar uh, kemahiran seni ya kemahiran katakan dalam kemahiran membuat uh, curak ya mereka curak menghasilkan curak menghasilkan batik lah katakan ya. Jadi kita uh, sebelum tu kita mungkin tidak menguasai apa-apa ya tidak dapat nak praktikkan apa-apa sebab kita tidak menguasai, ya. Dengan tunjuk ajar tadi, dengan ilmu tadi, dengan uh, perkongsian kemahiran tadi, tunjuk ajar kemahiran tadi, ya. Ataupun dalam apa saja bidang yang telah kita diajar uh, ataupun ditunjukkan uh, uh, oleh guru-guru uh, kita ataupun sesiapa saja, ya, yang membimbing kita, yang uh, memberi kita ilmu, ya. Dan kita kemudian setelah menguasainya kita akan mempraktikan apa ilmu yang kita dah perolehi, ya. Jadi itu yang saya nampaklah, ya. Aa, praktik itu adalah kita melakukan ataupun melaksanakan mempraktikan apa yang telah diperolehi melalui ilmu ataupun kemahiran yang kita dapat melalui seseorang, ya. Ha, kalau kita di bidang Uh, pendidikan inilah guru kita lah ataupun pensyarah kita lah ya uh, yang telah mengajar ilmu-ilmu yang berbagai lah ya dan kita praktikkan ya supaya uh, kita akan uh, menguasainya dengan lebih baik lagi ya jadi itu dua dua perbezaan antara amalan dan praktik tadi ya dari segi sudut uh, bahasa secara umumnya ya kemudian kita pergi pula kepada konservasi ya apa itu konservasi ya konservasi ini adalah uh, dari perkataan kalau kita di Malaysia ni adalah perkataan pinjaman ya, daripada bahasa Inggeris ya conservation ya uh, saya percaya mungkin di Indonesia juga menggunakan perkataan konservasi ya saya rasa ya ataupun mungkin ada perkataan lain tapi saya rasa lebih kurang sama ya konservasi ya di mana konservasi ini merujuk kepada pemuliharaan ya macam mana kita memelihara ya kita nak uh, apa ni me mengekalkan atau untuk melestarikan kita perlu mengkonservasikan ya ada macam-macam cara kalau kita nak mengkonservasikan kalau kita uh, ambil dari aspek craft ataupun dari aspek batik itu tadi ada macam-macam cara yang kita boleh mengkonservasikan uh, hasilan itu ataupun karya itu ya ataupun um, Tekstil itu ya supaya dia tetap uh, terpelihara ataupun dapat diteruskan ya ada kesinambungannya oleh uh, generasi yang seterusnya ya jadi apabila digabungkan ketiga-tiga itu amalan praktik dan konservasi kraft dalam budaya batik di Malaysia ni saya melihat uh, ia boleh dikaitkan dengan pelbagai uh, Bidang ya ataupun pelbagai uh, amalan praktik ya Yang kita biasa lakukan ataupun yang kita uh, biasa didedahkan Ataupun kita ada ya bersama-sama kita di persekitaran kita ya Yang pertama sekali bagi saya di dalam konteks Malaysia ini Konservasi yang paling mudah ataupun paling uh, kita uh, biasa gunakan ialah Melalui pakaian, pemakaian ya menggunakan tekstil itu ya kita mengkonservasikan dengan cara berpakaian ya maknanya kita tujuan ni kita uh, mengkonservasi melalui pakaian maknanya kita menggunakan dia kita membiasakan ya kita mempraktikkan ya pakaian-pakaian itu dalam uh, pelbagai uh, situasi keadaan ya macam ni kalau kata dalam pakaian tu kalau di Malaysia ni kita ada uh, pakaian rasmi ataupun pakaian harian ya ataupun pakaian yang untuk majlis dan sebagainya ya jadi cara kita mengkonservasikan melalui pakaian kita menggunakannya untuk tujuan-tujuan tertentu dalam kehidupan kita sehari-hari supaya uh, hasil itu akan terus terus berada dengan keadaan-keadaan uh, di sekeliling kita ya supaya uh, dengan harapan benda itu akan digunakan dan akan seterusnya akan uh, di uh, dilihat ya ataupun uh, dihasilkan lagi ya supaya nanti dia akan terus akan dipakai ya jadi dengan cara mengkonservasi melalui pakaian ini bila kita gunakan ya walaupun uh, nanti lambat launnya uh, pakaian itu akan mungkin uh, menjadi lusuh ataupun sudah lama tetapi uh, hasil itu tetap boleh dihargai ataupun boleh terus diapresiasi dengan bentuk lain ataupun cara lain ya tapi sekurang-kurangnya ya kita mengkompat konservasikan melalui pemakaiannya ya kita supaya uh, ia dinikmati uh, dihayati dihargai ya disayangi dan dengan harapan dia akan terus dihasilkan dan seterusnya ya okey uh, ia juga boleh dijadikan melalui pakaian bukan saja dikait oleh kaki tangan kerajaan ataupun kaki tangan swasta ya. Dipakai ya dikonservasi secara pakaian. Ia juga boleh digunakan oleh kanak-kanak sekolah ya. Anak-anak sekolah ya. Dari peringkat tadika ataupun di peringkat aa, rendah, menengah, pengejian tinggi aa, dan universiti ya. Maknanya Uh, yes, ia digunakan ya dikonservasikan cara penggunaan cara diamalkan cara dipraktikkan ya jadi uh, seterusnya dia akan berterusan ya dan juga dia uh, juga boleh digunakan dalam acara majlis ataupun majlis keramaian masyarakat ya misalnya uh, kalau kita ke rumah uh, jemputan kahwin ya kita akan uh, memilih pakaian yang ada ciri-ciri budaya setempat, ya, yang menjadi orang kata sinonim ataupun yang biasa digunakan, ya, untuk kita uh, meraihkan majlis itu, biasanya kita akan memakai pakaian uh, yang berunsurkan uh, kebangsaan kitalah, salah satunya ialah batik, ya. Biasanya kalau kata ke majlis kahwin atau majlis kenduri kendara, ya, kita memang akan menggunakan batik, ya, uh, supaya uh, ia terus di Uh, Dilestarikan uh, lah Maksudnya dia terus digunakan, dipakai ya? Dan itu akan membuatkan ia Terus dikonservasikan Iaitu dengan cara pemakaian ya? Okey seterusnya Saya melihat juga cara konservasi Ini boleh juga Melalui pelbagai uh, pengembangan Rekaan ataupun industri Craft uh, yang berbentuk Ekonomi ataupun uh, Untuk menggalakkan pakar-pakar Supaya ia berkembang Ya di mana kita lihat ya melalui uh, kalau di Malaysia ini kita biasa dengan kraftangan Malaysia ya. Jadi kita tahu kraftangan Malaysia ini adalah satu uh, institusi yang uh, menjaga konservasi juga ya atau menjaga uh, budaya berpakaian batik itu ya supaya ia di semarakkan ya melalui uh, menyediakan maklumat ya uh, tentang penghasilan tentang teknik-teknik, tentang jenis-jenis uh, reka corak ya, supaya ia terus di dilaksanakan dibuat oleh pengusaha-pengusaha yang biasanya uh, pihak kraftangan Malaysia, ya, biasa akan uh, ber uh, apa ini, bekerjasama ataupun uh, apa ni uh, berhubung dengan pihak-pihak uh, industri, ya, yang akan menghasilkan karya-karya uh, tadi supaya ia terus terpelihara lah jadi karya itu akan berterusan berkesinambungan ya yang mana uh, selain daripada itu di, melalui uh, kraft tangan juga dalam aspek uh, pengembangan uh, budaya batik ini ya konservasi dan pengembangan budaya batik di Malaysia ini uh, mereka juga mengenal pasti adi guru ya ha, Sumardiansyah Adi. So adi guru ya. Sekarang sudah pun menjadi seorang guru ya sebagai pendidik, sebagai pensyarah ya. Tapi melalui adi guru kalau di apa ni tangan sendiri ya. mengiktiraf ya. Adi guru adi guru maknanya pakar-pakar yang memang menguasai bidang ilmu menghasilkan batik itu ya. Supaya batik itu boleh di perkembangkan diperturunkan ilmu itu kepada generasi-generasi akan datang sebab bila adi guru ini diiktiraf dan mereka akan uh, dijemput ataupun a uh, bekerjasama dengan uh, pihak kraftangan untuk a uh, berkongsi ilmu ya berkongsi kemahiran dalam penghasilan batik dari situlah konservasi ya মানে melalui pembuatan melalui perkongsian ilmu tu akan berterusan মানে dia dia memelihara dia dia akan berkesinambungan ya jadi itu dari sudut uh, apa ni peranan kraftangan ya yang juga sebagai ejen konservasi dan juga ejen uh, uh, apa ni uh, pengembangan maklumat dan uh, apa ni uh, uh, mengiktiraf pakar-pakar ya yang dapat bekerjasama untuk uh, memelihara ya uh, batik ya sebagai menjadi budaya kita ya okey seterusnya juga saya melihat uh, konservasi ya dalam uh, budaya batik di Malaysia ni juga boleh melalui uh, pusat kajian ataupun pameran ya sebagai contoh uh, kita di Malaysia kita ada balai seni lukis negara ya ataupun kita di Shah Alam sendiri ada balai seni uh, Shah Alam kan jadi di dalam aktiviti-aktiviti yang dijalankan ya di balai seni uh, di negara kita uh, memang akan ada uh, terdapat ya aktiviti-aktiviti yang uh, menyemarakkan atau uh, apa, melestarikan atau mengembangkan atau uh, apa ni uh, menyebarkan ilmu-ilmu uh, dalam bentuk uh, pameran ataupun peragaan hasil-hasil karya tersebut ya uh, iaitu uh, inilah peranan Balai Seni Lukis Negara, Balai Seni Lukis Negeri, galeri-galeri uh, apa ni, uh, apa ni awam ya, dan juga galeri, galeri swasta ini, memang akan ada ya peranan-peranan uh, yang dimainkan dalam uh, mengkonservasikan batik tadi, ya, supaya ia menjadi budaya masyarakat kita. Okey, seterusnya yang saya juga melihat ialah Uh, peranan uh, yang juga memain peranan yang betul-betul mengkonservasi dari aspek macam kalau kata uh, tekstil tadi atau pembatik tadi telah pun uh, menjadi uh, apa ni uh, yang ada nilai sejarah ataupun ada nilai uh, dari segi klasiknya ya yang telah pun lama dihasilkan ataupun ia telah Uh, apa ni disimpan ataupun yang tidak digunakan lagi. Jadi pihak museum akan membuat koleksinya, ya. uh, macam kita di Malaysia kita ada museum negara, kita ada uh, museum tekstil negara, ya. kita ada museum-museum negeri, kita ada galeri-galeri uh, apa ni awam dan swasta yang akan menjadi kolektor ataupun akan uh, mengumpulkan karya-karya uh, batik tadi. Aa, dalam bentuk uh, mereka aa, memelihara lah ya memelihara ataupun konservasi tadi dan aa, dengan cara mempamerkan supaya dapat diapresiasi oleh masyarakat keseluruhannya ya dan dapat mempelajari ya pengembangan ilmu mengenal jenis-jenis batik ataupun mengenal tekstil-tekstil batik kita yang mungkin tidak lagi dihasilkan pada masa ini ya jadi di situlah peranan-peranan tadi dapat dilaksanakan melalui konservasi dan pengembangan uh, budaya batik di negara kita ya. seterusnya saya juga melihat ya uh, peranan yang lain daripada isu ya, yang penting macam kita sendirilah ya. Macam kita ni ialah sebagai uh, warga universiti ya ataupun warga pendidik ya yang mana salah satu uh, ejen ya ejen untuk penyebaran ilmu konservasi ya dan juga apa ni melatih atau mempraktikan ya bidang-bidang yang berkaitan dengan uh, seni tadi yang kita rujuk oh. atau khususkan kepada batik tadi adalah uh, peranan universiti ataupun per, peranan institusi pengajian tadi ya yang ada bidang-bidang yang seumpama ataupun bidang-bidang yang melatih uh, apa ni para pelajar ataupun mahasiswa dalam uh, menghasilkan ya supaya dia terus dikonservasikan supaya terus dikembangkan, disebarkan, ya, di, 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 uh, diinovasikan, ya. Jadi itulah dia akan berterusan ya bila kita ada perasaan ingin mengkonservasi, ingin membudayakan. Jadi dia akan terus berkembang, ya. Jadi itulah antara yang kita lihat ya banyak universiti, universiti awam atau universiti swasta yang uh, menjalankan uh, ataupun uh, menawarkan program-program ataupun kursus-kursus yang uh, apa ni mengajar ya me, me, apa me, apa memberi ilmu memberi kemahiran ya ataupun memberi apresiasi dalam uh, seni batik ini ya supaya ia terus dikonservasi dan dibudayakan ya jadi uh, untuk menjawab soalan tadi itulah ya uh, apa yang saya boleh garapkan dari segi uh, amalan praktik konservasi dalam budaya batik di Malaysia ya. Yeah? Saya harap menjawab <laughs> soalan oh, tersebut. <laughs> Terima kasih uh, Dr Azhar <laughs> di atas penjelasan yang panjang lebar tapi at least kita boleh dapat membezakan tiga terms utama ya. Yeah? Tiga terms sama iaitu apa itu amalan, apa itu praktik dan juga apa itu konservasi dari sudut terjemahan ataupun dari sudut definisi Malaysia. Baiklah. Terima kasih Dr. Azhar di atas penjelasan yeah, sebentar tadi. Saya. Kita teruskan kepada panel kita yang kedua iaitu Ibu ataupun puan Dr. Sri Ambarwati daripada UNY, ya, Universitas Negeri Yogyakarta, Indonesia. Ya, ini lebih kurang sama dengan Dr. Azhar, cuma kita nak lihat apa pula dari sudut perspektif ataupun definisi Indonesia. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Yang terhormat, jadi banyak sekali. Saya tidak bisa menyebutkan satu persatu. Ada Dr. Hamim Mahasim, ada Muhammad Bata, Encik Muhammad Azim, dan semuanya dari Sang Alam juga. Terima kasih sudah memberikan kesempatan kepada saya untuk hadir di sini. Sungguh, saya sebenarnya merasa tidak layak di sini, ya. Maksudnya banyak pakar-pakar ahli-ahli di sini yang lebih layak daripada saya. Tapi mungkin karena saya temannya Pak Adi, ya, sudah lama kita berteman, ya, Pak, ya. Jadi saya diberi kesempatan untuk bicara di sini. Ini mahasiswa saya juga banyak lho Pak Adi dan teman-teman Malaysia ini uh, berapa orang ya ini ramai sekali mahasiswa saya. Memang uh, sekalian ini uh, ingin bertemu kangen dengan dosennya karena sudah lama sekali tidak bertemu karena pandemi. <laughs> sudah satu tahun lebih ya kita tidak bertemu ya. Jadi ini mungkin sebagai sarana untuk pertemuan Uh, Oke okay, tadi terkait dengan konservasi tapi ada pesan sponsor yang mau saya putar boleh ya Pak Adi ya bolehkah ya bisa, ada video bu. yang mau saya putar bisa Gimana? bisa bu bisa bu uh, ya? Oke okay, semoga uh, bisa lancar videonya ya oh, nah ini. Eh, ini sudah terlihat sudah bu cuma mau dibesarkan sedikit ya

Ada lagi satu lagi yang mau saya tunjukkan. Ini mohon maaf videonya saya percepat ya karena durasi. Bentar ini motif-motif. Ini adalah uh, batik yang ada di Kulon Progo yang berada di bagian barat Kota Yogyakarta yang memiliki kekhasan ya dari segi teknik, dari segi ya, apa motif dan juga dari proses pewarnaan nanti akan saya jelaskan terkait dengan uh, inovasi yang ada di salah satu sentra batik yang masih eksis di era pandemi ini. Ini mohon maaf saya ikut eksis ya di situ. Oke, okay. oke okay, itu tadi adalah gambaran dari uh, apa industri batik yang uh, di masa pandemi ini masih tetap eksis meskipun meskipun banyak terjadi pengurangan pegawai ya, tetapi mereka memiliki suatu tekad yang kuat untuk tetap melestarikan dan itu tadi. Uh, konservasi tadi ya. Konservasi di sini dalam artian adalah memelihara dan melindungi uh, dan terus melakukan upaya-upaya untuk mencegah supaya tidak punah ya. Sebagaimana uh, batik sudah menjadi warisan budaya dan benda ya yang diakui oleh dunia sejak 2 Oktober 2009 ya. Jadi uh, bangsa Indonesia ini memiliki konsekuensi harus terus memelihara supaya batik itu tetap lestari ya. Itu itu Terus dilakukan oleh pemerintah untuk membuat uh, untuk memasyarakatkan batik melalui berbagai berbagai apa ya berbagai media maupun melalui berbagai cara ya. Jadi saya akan share untuk presentasinya dulu ya Pak. Saya mau membuat powerpoint. Ya, dan akan saya akan share untuk powerpoint. Jadi seperti -se -se halnya yang tadi diungkapkan oleh Muhammad Azhar bin Samin ya sama ya juga se yang ya, ada di Indonesia kita kita terus melakukan banyak upaya untuk mengkonservasi batik ini karena batik ini sudah merupakan uh, apa ya kekhasan bangsa Indonesia yang sudah sejak abad ke mungkin lebih kurang dari abad 18 ya yang berkembang dari uh, awalnya dari kerajaan kemudian sekarang sudah mem, apa, memasyarakat secara luas ya. Kemudian konsekuensinya dari masyarakat itu harus lebih bertanggung jawab untuk mempertahankan kelestarian batik. Nah, ini upaya yang dilakukan pemerintah untuk itu banyak sekali ya. Jadi memasyarakatkan memasyarakatkan penggunaan batik, jadi membuat masyarakat itu bangga berbatik, bangga menggunakan batik. Jadi mengubah paradigma masyarakat terhadap batik ya. Kemudian juga ada pelibatan generasi muda dalam memproduksi batik karena tanpa tanpa menghayati proses, generasi muda itu tidak akan bisa meng, apa ya? menghayati batik itu sendirinya. Apalagi hanya proses itu belum sampai ke menghayati makna-makna filosofis yang ada pada batik ya kalau tidak pernah melakukan proses produksi kemudian juga peningkatan kreativitas pengusaha batik dan pelaku industri batik kemudian juga meningkatkan peran lembaga pendidikan nanti akan saya uh, ratakan satu persatu yang sudah kami lakukan ya ini Uh, saya kami dengan Ibu Prof Trihatiti yang ada di sini ini juga giat untuk melakukan penyuluhan-penyuluhan kepada masyarakat rajin. ya nanti karena ini judulnya kan amalan yang bersifat praktis ya jadi kami, saya hanya akan menampilkan apa yang sudah kami lakukan dalam uh, atau upaya konkret yang sudah kami kami lakukan dalam Melakukan batik atau mengembangkan ini. lalu di sini juga perlu adanya peran pemerintah dalam hal kebijakan, permodelan, dan pemasaran. Kemudian, penerapan batik dan motifnya sebagai, sebagai uh, untuk diterapkan pada berbagai elemen, baik, baik ruang maupun bangunan. Jadi, termasuk upaya yang dilakukan untuk bisa memasyarakatkan batik. Jadi, batik di sini memang berarti itu sebenarnya kan teknik ya, teknik tutup celup, tapi uh, motif batik sendiri memiliki motif ya, motif itu bisa juga diterapkan tidak hanya sekedar kalau kita bicara batik itu teknik, tetapi batik juga memiliki motif yang bisa diterapkan di berbagai uh, media. Nah ini, eh, tadi pertanyaannya sampai di sini belum? Oh belum ya? <tuh. gum> Gimana Pak Adi? Uh, tadi terkait dengan masih terkait dengan konservasi ini yang sudah ya, kita lakukan. Konservasi, ya. praktiknya. ya. Ya, ya. Secara praktik. Okay. Terima kasih, ibu. Uh, di atas sedikit penerangan, ya, pembukaan atas soalan yang sama, berkenaan dengan uh, praktik dan juga amalan terbaik yang dibuat, yang dilakukan dalam menghasilkan ya. konservasi ataupun. Uh, pelaksanaan konservasi kraft dan budaya batik di Indonesia. Terima kasih ibu di atas penjelasan sebelum tadi. Baiklah, kita pergi ke soalan yang tinggi lagi sedikit. Ah, kan dia punya high level dia, hot dia, high order thinking dia. Mungkin kita boleh lihat ya macam mana batik Indonesia diiktiraf sebagai warisan dunia. Ya, ini berlaku sejak badan PBB ataupun UNESCO telah mengiktiraf bahawa batik Indonesia dari sudut Pendidikan dari sudut keilmuan dan dari sudut kebudayaan atau uh, warisan kemanusiaan, ya yeah? dikatakan sebagai warisan dunia, ya yeah? ini adalah daripada masterpieces of the oral and the intangible heritage of humanity yang telah diberikan pada tahun 2009. Dan UNESCO juga mengiktiraf bahawa Indonesia merupakan salah satu is the best practice, yeah? the best practice dalam penghasilan batik kalau terlihat bagaimana ya daripada sekecil-kecil adik-adik di Indonesia daripada kindergarten daripada tadika sampai ke sekolah rendah ataupun ke sekolah menengah SMA sampai ke tertiary education ke peringkat IPT ataupun universitas batik itu masih diperkasa masih diaplikasikan itulah sampaikan UNESCO mengiktiraf bahawa Indonesia is the best praktis dalam sudut pendidikan dalam menghasilkan batik dunia. Ya, yeah, UNESCO ikhtiraf. Jadi, mungkin bapa bapa pandi kita boleh berikan sedikit penjelasan ataupun beri sedikit uh, perincian apa sebenarnya yang dibuat oleh Indonesia sehingga kan UNESCO boleh mengiktiraf bahawa batik sebagai warisan dunia di Indonesia. Silakan Pak Pandi. Ya, yeah, yeah. terima kasih. Uh, mohon izin untuk share ya. Yeah. Bisa Pak. Ya yeah. yeah, uh, kita mulai ya. Yeah. Uh, ini praktik pembelajaran uh, batik di Indonesia ya. Yeah. Sudah kasus di Jawa Barat. Nanti mungkin akan saya fokuskan di Sumedang. Ini sambil saya melakukan apa penelitian disertasi saya tentang batik khas Sumedangan. Uh, Bapak dan Ibu uh, yang saya hormati di juga para mahasiswa yang saya banggakan ini. Uh, satu amalan mungkin ya yang sudah kami lakukan ini ada uh, siswa PAUD ya siswa anak usia dini ya atau apa ya kindergarten lah seperti itu ini yang uh, sempat berkunjung ke lab uh, batik kami nah uh, tadi sudah diutarakan oleh prof Azhar kemudian Bu Retno ya terkait dengan Uh, apa batik uh, di Indonesia. Jadi UNESCO memang sudah mengkonfirmasi bahwa uh, batik di Indonesia itu mendapat sertifikat uh, apa intangible cultural heritage ya warisan budaya tak benda ini uh, uh, sertifikatnya. Kemudian yang kedua di Pekalongan sejalan dengan pengajuan uh, sertifikat ini uh, juga kita dapat uh, semacam sertifikat best practice ya praktek terbaik dalam pendidikan dan pelatihan batik. Ini mulai dari eh, apa sekolah dasar ya elementary school, kemudian sekolah menengah pertama, sekolah menengah atas sampai ke perguruan tinggi bahkan ke pendidikan vokasi ya. Kemudian eh, terkait dengan lahirnya eh, apa keputusan UNESCO itu Presiden Republik Indonesia dengan keputusan nomor 33 tahun 2009 ini Menetapkan bahwa setiap tanggal 2 Oktober itu hari batik nasional, ya, di Indonesia itu jadi diwajibkan, apalagi pegawai negeri, pegawai negara itu harus memakai pakaian batik. Nah, Bapak dan Ibu berbicara masalah batik ini, apa ya, sangat luar biasa, eh, sedang naik daun, sedang trending topik lah gitu ya di Indonesia itu. Jadi, batik eh, sudah banyak dibicarakan di... buat uh, batik Summit kemudian pameran seperti Prof Ajhar tadi katakan, ya, kemudian bazar yang jualan batik seperti Bu Retno tadi uh, apa utarakan, ya. Bahkan sempat saya waktu berkunjung ke Jogja ke UNJ, itu kami dibawa ke uh, pengrajin yang tadi ditunjukkan oleh Bu Retno, gitu ya. Jadi saya dengan Bu Retno itu satu guru satu ilmu, gitu ya. Nah kemudian ada festival uh, batik, ya. E, nanti akan ada misalkan FLS2N untuk level anak-anak e, ya untuk persekolahan jadi ada semacam lomba seminar batik di mana-mana bahkan di Indonesia yang namanya APBBI ya Asosiasi Pengrajin dan Pengusaha Batik Indonesia itu mungkin sudah ke-50 kali ya seminarnya tentang batik wah itu luar biasa kemudian orang sudah banyak menulis batik pendidikan dan pelatihan batik Merajalela di mana-mana, workshop juga sama, apalagi di perguruan tinggi riset tentang batik ya. Dan uh, pecinta batik juga muncul di mana-mana. Satu satu uh, apa anugerah yang luar biasa ya setelah ada UNESCO itu salah satu penyebabnya, pemicunya. Sebetulnya dari sisi uh, apa uh, perkembangan historis tahun 60-an kita sudah sudah leading di batik uh, tulis ya. Tapi pas tahun 70-an karena banyaknya permintaan jadi hadirlah batik cap ya bukan batik printing ini batik cap. Nah kesininya uh, mulai uh, apa menurun bahkan hampir hilangnya tahun 90-an seperti tadi ya itu atau 2009 itu muncul kembali. Nah Bapak dan Ibu yang saya hormati, mengapa Indonesia mendapat uh, apa uh, best practice ataupun sertifikat batik sebetulnya ada tiga ya? Pertama batik ini diambil atau dikembangkan dari tradisi e, lisan ya. Jadi ini sudah turun-temurun diceritakan kemudian nanti digambarkan, dipisualisasikan. Yang kedua, e, membatik ini sudah e, ada pada e, kehidupan sosial ya atau ritual atau e, semacam perayaan-perayaan e, di Jogja apalagi ya Bu Retno di Keraton Jogja itu segala sesuatunya itu selalu memakai pakaian batik ya e, seperti itu. Nah kemudian yang ketiga adalah e, ada semacam kemahiran kerajinan tangan ya. Nah ini e, craftmanship ini. Jadi tiga aspek ini e, sehingga dianugerahi intangible cultural heritage itu. Nah menurut Nagaoka, salah satu e, narasumber dari UNESCO, saya ikut seminar di Universitas Indonesia tahun 2010 yang lalu ya. Jadi Batik Indonesia itu akan lestari, ya. Manakala yang pertama ini eh, apa, ada semacam apa ini? Ada upaya, upaya seperti ini, eh, maaf. Ya ada dokumentasi, ya ada penelitian, ada perlindungan hak intelektual, kemudian ada promosi dari dinas pariwisata, ya. Atau di pelancongan kalau di Malaysia, kemudian ada penguatan-penguatan dan yang paling penting eh, batik Indonesia akan lestari kalau ada semacam transmisi, ya, transmisi dari eh, melalui pendidikan formal, informal dan non-formal. Jadi ini satu satu kekuatan yang ada di kami, gitu ya. Eh, batik akan lestari kalau diwariskan kepada generasi muda, kepada anak-anak, kepada anak cucu, gitu ya. yang meneruskan. Nah, ini tahap pertama itu mengidentifikasi. Jadi sekarang mulai mengenal digitalisasi motif, gitu ya. Orang-orang tidak malu lagi uh, selfie di di belakangnya ada motif batik, gitu ya. Kalau dulu batik itu identiknya dengan nenek-nenek, kakek-kakek, gitu. Sekarang sudah modis anak-anak uh, zaman sekarang itu. nah contoh ini eh, satu pewarisan nilai ini saya lihat di Cirebon ya di turismi ini anak kecil sudah dibawa ke dunia industri batik ya ini satu upaya untuk enkulturasi pembudayaan sehingga mereka mungkin eh, menginjak ke usia besar itu akan mencintai eh, batik eh, sebagai tradisi ya nah ada satu temuan eh, pas penelitian saya ataupun eh, pas survei awal di Kabupaten Sumedang ini ya. Jadi ini ada eh, kebiasaan festival batik. Jadi anak-anak PAUD -anak, eh, ya atau Kindergarten ini eh, mendesain batik bersama ibunya ya. Batiknya itu diambil atau di eh, apa diperoleh dari pengrajin batik. Nah, kemudian ditampilkan ini di depan alun-alun di pusat kota itu. Nah seperti ini ya, ini sangat me apa, mendidik bagi generasi uh, muda ya. Ini uh, contoh juga ada uh, festival atau Jabar Ngagaya ini di Jawa Baratnya. Kedengaran suaranya? Enggak Pak, Enggak ada suaranya. Tapi, videonya jelas, Pak. Nah, itu uh, satu amalan yang luar biasa, ya, yang diperagakan oleh anak. anak-anak ya anak-anak sekolah dasar ini. Nah ini uh, kejuaraannya yang tadi ditampilkan itu ya. ini juara kedua kalau tidak salah. Nah Bapak dan Ibu uh, sekaitan dengan eksistensi batik di Indonesia maka batik ini kalau orang sudah bilang dari mulai di Eyong ya mulai kita lahir sampai masuk sang kredong sampai kita meninggal ya dari mulai lahir pakai batik kemudian menggendong bayi memakai batik ya. Kemudian ada upacara eh, pernikahan juga memakai eh, batik. Bekerja misalkan penari di Yogyakarta di daerah-daerah eh, apa pusat-pusat eh, budaya itu memakai batik. Bahkan orang yang eh, sakit itu harus memakai batik ya. Batik eh, tambah Sewu. Eh, yang tadi eh, ketika ini harus memakai motivatif tertentu ya sido mukti supaya makmur katanya itu jadi ada makna ini dan yang meninggal juga itu di ini ya ditutupi oleh kain batik ini ya nah seperti ini ini jadi ada sangat dekat dengan kehidupan kita ya nah namun demikian terutama di eh, priangan ini ada tiga hal yang menyebabkan kemunduran ya mohon maaf ini saya ketik jadi yang pertama tidak adanya pewarisan Nilai dari generasi tua ke generasi muda ini satu fenomena yang sedang saya teliti. Yang kedua pengusaha batik itu lemah minit produksinya dan yang ketiga ini lemah dalam hal pemasaran. Jadi tiga aspek ini yang harus mulai dibenahi atau mulai ditingkatkan ya. Jadi terutama di pewarisan nilai kalau kita di dalam pendidikan. Nah, bapak dan ibu yang saya hormati di Indonesia ini. berbicara masalah batik sudah ada di kurikulum dari mulai SD ya kelas 5 kelas 6 ini sudah mulai dikenalkan tentang batik-batik yang sederhana, batik dasar. Di SMP sudah ada membuat motif-motif batik atau membuat tekstil dengan corak terapan nusantara ya. Bahkan di SMA ini sudah apa banyak di apa dibelajarkan anak-anak didik kita itu baik yang ini mohon maaf, ini IPA ya, yang kelas eksak, kemudian yang humaniora seperti ini. Nah, itu sudah terstruktur ya. Namun demikian, dalam perkembangannya karena banyaknya perubahan kurikulum, jadi kadang muncul tenggelam ya, kadang naik, kadang turun. Ini di kurikulum KTSP, kurikulum tingkat satuan pendidikan ini sangat bagus ya, luar biasa seperti ini. Nah menurut pendapat eh, Arif Rahman Hakim perwakilan UNESCO dari Indonesia ini, jadi peran pendidikan dalam pelestarian batik ini pertama masuk ke kurikulum seperti tadi ya. Ada di dalam struktur kurikulum baik intra, kurikuler maupun ekstra-kurikuler. Eh, Kemudian pendidikan kreativitas ini dalam misalkan ilmu pengetahuan mewarna batik ya. Kemudian ini banyak amalan-amalan yang bisa kita lakukan ya peningkatan kualitas batik, kemudian belajar tentang filosofis batik seperti tadi. Kemudian ada e, pemerintah yang apa membuat sekolah-sekolah bahkan di Indonesia ada e, universitas atau fakultas yang tentang batik ya di Pekalongan. Hal yang lain ini, sosialisasi batik, kemudian ada peragaan seperti tadi pameran, museum ini. Kemudian ada e, kemitra kemitraan atau apa kepedulian CSR semacam CSR antara pemerintah, lembaga swasta dan masyarakat. Ini sesuai dengan pandangan Prof. Azhar tadi ya, amalan-amalan ini sama konsepnya seperti yang beliau ungkapkan. Nah, ada satu penguat lagi Pak Adi ya atau para hadirin yang hadir di forum ini. Di Indonesia itu ada yang namanya festival lomba dan lomba seni siswa nasional. Ini satu perlombaan yang Uh, memfasilitasi anak-anak uh, yang berbakat punya ini dilatih ya berjenjang dari mulai sekolah kemudian kecamatan kabupaten ke kota provinsi sampai ke nasional nah kemudian bahkan untuk masuk ke perguruan tinggi seni seperti ke UPI atau ke UNY atau ke perguruan tinggi yang lain ke ITB ini bisa juga uh, di apa dimanfaatkan jadi yang juara itu diprioritaskan gitu ya di kita Bahkan kalau siswa SMP jadi juara tingkat nasional, maka akan masuk jalur prestasi nanti di sekolah itu. Nah ini contoh kejuaraan batik, membatik SD di Jawa Barat tahun 2013. Ini masih ada ya. Sekarang itu sudah tidak ada Pak Adik nih. Lomba FLS2N tahun 2020 karena pandemi atau apa ya. Dari 2017 atau 18. Jadi ini bayangkan ini anak membuat karya batik ini 3 jam ya ukurannya 40 kali 40 itu selesai dari mulai mencanting mendesain mencanting mewarna kemudian sampai e, melorot dan jadi mat, e, batu ini kami di level perguruan tinggi mahasiswa disuruh membuat ini nggak bisa <laughs> jadi satu pertemuan satu satu tatap muka itu hanya desain aja satu tatap muka mungkin hanya mewarna saja ini Kehebatan anak-anak di Indonesia yang kalau dilatih secara terus menerus itu akan luar biasa ya. Ini juga level SMP ya. Ini dari Batik Kuningan juara satunya ya. Ada ikan kuda. Kemudian ini floating market. Ini Pak Adi, Pak Badu sudah masuk ke floating market yang ada di Lembang ini. Sudah. Ya, tempat uh, para peserta ya. <laughs> Kemudian ini dari Ciamis Amis juara ketiga. Ini terinspirasi dari Eh, apa eh, Tokoh juga eh, di sana itu, ya. Nah, seperti itu, Pak Adi. Ini sangat, kalau ini bertahan, insya Allah akan bertahan. Nah, apa itu batik? Eh, di Pak Adi sudah dijelaskan, ya. Jadi, bahwa batik itu menggambar di atas kain, menggunakan canting, ya, sebagai alat tulisnya, kemudian menggunakan media Hotwag. Ini Hotwag itu malam panas yang berfungsi untuk menahan malam, ya, atau menahan warna sebetulnya makanya di standar industri nasional Indonesia ini bahwa sesuatu barang ataupun produk itu dikatakan batik pertama ini harus seni kerajinan tangan ya craftmanship kemudian alat canting atau canting cap ya kemudian menggunakan malam panas kalau tidak menggunakan panas katanya bukan batik kemudian mengandung makna atau filosofis gitu ya nah seperti itu Nah, kalau di kami, jenisnya kalau di Malaysia kan ada empat, di kami itu hanya ada tiga. Jadi tulis ya dengan writing pakai malam, pakai canting, kemudian dicap, pakai canting cap, kemudian campuran gabungan ini. Kalau printing itu bukan batik. Di pasar baru Pak Adi suka me, apa, eh, belanja batik gitu ya. Mungkin dari China atau dari mana itu bukan batik. Ya, harganya itu 25000 ya. Ya, ya, ini pura -pura sangat menjahitnya juga berapa. <laughs> nah prosesnya di kami ini dari mulai mendesain, kemudian me apa mencanting atau menerapkan eh, malam pada kain sama ya di Malaysia juga, kemudian pencelupan dengan warna alam, dengan warna kimia ya, dengan eh, suhu tertentu, kemudian yang terakhir pelepasan lilin sama, lah, prosesnya kita satu rumpun satu budaya hanya beda sedikit-sedikit ya. Nah kalau melihat kekomplekan tentang batik para mahasiswa mungkin melihat di sini batik itu pertama bisa dikaji dari berbagai disiplin ilmu ya dari desain ini multidisiplin seni tekstil kimia fisika pertanian ya geologi hidrologi macam-macam ini sampai dari agama juga bisa di ini bahkan di Indonesia itu ada batik yang e, sawat itu ya itu diciptakan oleh Sunan Kalijaga sebagai media dakwah zaman dulu zaman wali ya seperti itu. Ini ada ekonomi e, value. Kemudian di lain pihak batik juga sebagai sebuah e, pengetahuan ya, sebuah pengetahuan tradisional berisi tentang kelakuan atau perilaku supranatural ya ada sesuatu yang luar di sana ya kemudian harmoni keseimbangan ada mistis juga ada sesuatu yang seperti ini ini ada istilah uh, kulturnya seperti itu ya ini masih ada waktu pak ade ya bisa aja pak lagi beberapa menit ya ya oke okay. nah ini contoh inovasinya yang di soalan dari pak ade itu inovasi uh, di bidang di kami gitu ya pertama ini pengembangan media batik cap nah ini ini dari barang limbah ya dari eh, apa eh, apa barang limbah ya yang tidak berguna ini ini bisa dijadikan media untuk batik cap di sekolah-sekolah ini nah seperti ini ya ini dari tutup air di wc ini bisa jadi motif batik lah seperti ini dari kue seroja yang membuat ibu-ibu itu bisa jadi motif batik ya. Ini dari mainan anak-anak atau dari bekas sandal jepit. Ini karetnya bisa juga dicoba di ya. Bahkan dari gear sepeda. Ini kalau dulu pakai tawuran ya berkelahi. Sekarang sudah disalurkan membuat motif batik dari ini ya. Nah ini contoh-contohnya Pak Adi ya. Nah kemudian yang pernah saya buatkan apa pengembangan ini jatuh anak alam ya nah ini anak-anak eh, eh, dengan model pembelajaran berbasis proyek atau pembelajaran berbasis masalah ya yang sedang digaungkan di eh, MBKM sekarang itu anak-anak di disuruh untuk eksplorasi dengan eh, berbagai warna alam nanti fiksasinya cawas kapu tunjung cuka ya kemudian bisa dimori atau kain dan bisa di sutra atau di jenis kain lain. Ini beberapa hasilnya Pak Adi. Ya. Ini daun-daun uh, yang ada di kami. Kemudian ini contoh portofolio mahasiswa ya dari biji uh, apa alpukat jadi seperti ini dengan pencelupannya berapa menit? 5 menit, 15 menit ya dari daun bu uh, apa mangga harum manis juga macam-macam ya. Nah, ini saya sudah coba ini juga dengan bermitra dengan pengrajin umima ya daun cengkeh ini dengan motif cadas pangeran khas medang ini ini sudah dua dua gambar ini sudah saya muat di jurnal K3 di eh, sewa, apa, Slovakia ya di Plakna eh, Tekstil itu nah, desain motif mungkin sampai dengan di nya ya ini dengan pembelajaran membuat stilis, stilasi seperti dari kupu-kupu jadi macam-macam. Ini kreativitinya ya. Ini sama. Nah, kemudian eh, terkait dengan batik Sumedangan ini di khusus di Sumedang itu ada yang namanya SK Bupati ya, eh, yang menaungi tentang eh, motif eh, batik di Sumedang ya. Ini Sumedang ini mengklaim Sumedang sebagai pusat budaya Sunda. Jadi Sumedang itu pewaris eh, Pak jajaran ya, eh, Sunda terakhirnya itu di Sumedang. Ini eh, ragam hiasnya ini di peraturan daerah itu di di apa ditetapkan ya nilai-nilai yang di ininya ini nilai-nilai budaya Sunda ya nanti mungkin diskusi. Nah ini eh, contohnya naga Junun Jucung ini ada motif utama motif latar kemudian ada ragam pengisi atau isian isian. Strukturnya seperti ini ya. Yang ininya eh, sama lah ini teori. Nah. Batik juga dari sisi nilai ini sangat luar biasa ya. Jadi mengelambangkan dunia atas, dunia bawah lah seperti itu. Kemudian batik juga eh, dari tulis ya. Tulis ini menafsirkan firman atau ajaran atau nilai-nilai. Jadi ini sangat luar biasa banyak makna di eh, motif batik ini. Nah ini contoh misalkan motif batik eh, tarak tepakuan ya. Jadi tarak tepak, tepakuan ini di apa ada di bawah ini oh, kaluhur jujur nggak bantu kagigir nggak istirahat sih kehendap cekak sih ke yang lebih atas kita membantu ya e, ke yang sesama kita bergandengan tangan ke yang bawah kita melakukan pembinaan pengarahan seperti itu ya sama dengan Ki Hajar Dewantara dengan e, Ingar Sotung Tulodo Tuturi Andayani Ingmar Gunggir Mangun Kasus seperti itu yang lainnya ini ya Kemudian wujudnya ada corak, ada bentuk seperti ini kajiannya saya lihat dari bahasan disertasi yan ahli batik Sunda ya seperti ini karena waktu yang terbatas ya. Nah bapak ibu eh, apa yang mempengaruhi eh, motif batik ini? Pertama letak geografis ya, kemudian eh, data penghidupan atau pekerjaan, kemudian kepercayaan seperti tadi ya yang mati harus pakai batik, yang lahir harus pakai batik. Kemudian keadaan flora fauna suatu daerah juga ini dan akulturasi ya saling mempengaruhi ya. Jadi batik ke Malaysia barangkali dipengaruhi oleh Indonesia atau sebaliknya seperti itu. Ini contoh motif batik yang ini ya Junun Jucung dari Sumedang ini. Ini Ciamis ya dengan apa parang rusaknya. Dulu parang rusak itu hanya dipakai oleh raja. Sekarang hmm. bisa juga oleh dipakai oleh Masyarakat awam, ya, kemudian ini Cirebonan dengan mega mendungnya, pengaruh dari Cina. Ini batik kuningan dengan Oyot Mingmang. Oyot Mingmang ini saling bergandengan tangan, maknanya ya, ini dari batik Indramayu, Iwak Etong, kemudian kapal kandas. Orang yang sedang mujur usaha tidak boleh memakai pakaian ini, nanti merugi, katanya. katanya. Kemudian batik Ciamis ini ada. Wanara nah tadi itu Wanara ya, ini batik, eh, apa, kemudian yang Sumedang tadi, ini dari Garut, tentang bulu hayam, angkin, ini pengaruh dari Cina, ya, ini dari Ciamis, Tasik, ini di Lembang, batik stroberi juga Lembang, ya, nah tentu sebagai bagian akhir bahwa mengapa batik itu sangat bervariasi, sangat kreatif merespon, apa, pangsa pasar pertama ada kecakapan ya pengetahuan yang kedua ada motivasi keinginan untuk maju yang ketiga ada keterampilan jadi perilaku kreatif itu terbangun dari tiga aspek ini ya kalau hanya ada motivasi dan keterampilan tanpa kecakapan itu percuma di, kalau di Malaysia percuma itu beda ya dengan Indonesia kemudian punya keterampilan punya kecakapan tidak ada keinginan itu juga tidak maju Nah seperti itu uh, mungkin Pak Adi karena waktu yang terbatas ya. Terima ya. kasih atas uh, waktunya. Terima kasih Pak Bandi. Wah banyak sekali ilmu yang diberikan kepada kita. Baru sekian pertama daripada Pak Bandi, daripada Ibu Retno dan juga Profesor Madia Dr. Azhar Samin kita. Baru pusingan pertama tetapi banyak sangat knowledge Ya, saya rasa tak cukup untuk hanya forum ini saja. Mungkin akan ada forum untuk forum satu baik. semester mungkin Pak Haji. Ya, betul Pak Bandi. Ya, Alhamdulillah terima kasih di ya, atas uh, penerangan yang cukup mantap daripada Pak Bandi, Ibu Beratno juga Dr. Azam untuk pusingan yang pertama. Ya, kalau kita lihat macam mana uh, Pak Bandi berceritakan tentang akulturasi, asimilasi budaya dan Pak Wandi, saya melihat di, di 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 ruangan ini kita dia ada ramai pelajar-pelajar exchange, ya ada Pina mungkin ada Algi, Mianti, Taufik dan yeah. juga Farli. Ya pelajar-pelajar UPI yeah, yang yeah. pernah belajar satu semester di UITM Fakulti Pendidikan. Ya selamat yeah, datang. Anak-anak yeah. murid saya juga. Pani. Ya dan juga da, hai, ada juga ini uh, siapa Jasmine ya Jasmine. Yeah, Jasmine. Ah, Jasmine, ah, Jasmine. Yeah. dan juga siapa seorang lagi Jasmine? Tak ingat ada nama. Ah. <laughs> dua orang. Yeah, dua orang daripada UITM. Dua orang. Dua orang daripada UITM pula exchange student ke UPI. Bandung, Indonesia. Masa saya pergi Bandung juga yeah. dapat sempat berjumpa dengan dua orang. Ya, Jasmine juga pindah di sana. Alhamdulillah, Asian student kita pun juga ada sedikit pertukaran budaya dan perkongsian knowledge di situ di antara UITM dan juga UPI. Dan mungkin insya Allah lepas ni UNA, UNES, Universiti Malang dan sebagainya, STKIP boleh bersama-sama dengan UITM. Untuk pengetahuan semua, Fakulti Pendidikan UITM telah menjadikan MOU juga bersama dengan UPI, UNY, Mestik IP akan datang dan sebagainya. So kita ada ramai rakan-rakan daripada Indonesia. Baiklah kita terus kepada pusingan yang kedua. Ya, pusingan pertama pun dah macam-macam ya. Emir, ya, Emir, Nurin semua dah macam wow banyaknya lagi yang perlu dibelajar. Sebenarnya untuk topik parti ini Pak Bandi, kalau di di, di UITM ini adalah satu topik kecil saja daripada banyak topik bukan hanya satu subjek aja, tapi dalam subjek kraft itu ada lima topik yang mereka perlu mahir dalam satu semester. Maksudnya tidak cukup untuk di fakultas seperti itu hanya untuk belajar batik saja. Mungkin basic ataupun asas saja, tapi untuk menyeluruh untuk mempraktikkan pelbagai research ataupun kajian tentang batik yang seperti Pak Pani tudukkan tadi banyak mana nak buat research tentang warna warna-warna amali dan sebagainya tidak cukup untuk satu semester dapat banding. Ya. Yeah? Tapi untuk di fakulti pun ya, fakulti seni sendiri ke ya. Yeah. Sebab kita ada department textile. Ya, yeah, design yang mem bahawa pelajar perlu mengajar belajar batik daripada awal semester hingga akhir pembelajaran. Baiklah, kita terus kepada pusingan kedua. Kita mulakan juga kepada PM Dr. Muhammad Azhar Samin. Ya, yeah, kalau kita lihat Pak Pandi pun dah cerita tadi macam-macam. Saya -macam jealous. Saya cemburu Pak Bandi, pelbagai program yang dibuat oleh Indonesia dalam memastikan bahawa UNESCO mengiktiraf bahawa Indonesia adalah the best practice ya dalam menghasilkan batik, mengudayakan batik dan mengkonservasi batik di Indonesia. Sangat jealous, cemburu. Ya, Pak Bandi kalau kita lihat pun di Indonesia Berbeza dengan Malaysia. Malaysia kita bukanlah nak kata Malaysia tak bagus ya. Malaysia pun ada kelebihannya. Indonesia pun cuma <tuk> kita sama-sama belajar. Macam mana cara praktik bapa ataupun bapa. macam mana bapa. cara pelaksanaan. Di Malaysia. Mana? Ya. Okey. Macam okay. mana kita lihat kalau di Indonesia itu pendidikan seni visual ataupun pendidikan seni rupa itu pendidikan seni rupa itu berbeza dengan seni kriya. Betul Pak Mandi? Ibu boleh Ya, pendidikan kria itu berbeza dengan pendidikan individu. Tetapi di Malaysia ini, kita melihat pendidikan individu itu dalam satu topik atau dua topik yang hanya biasanya diajar pada tingkatan tingkat tingkatan empat atau tingkatan lima sahaja, barulah diajarkan batik. Dan macam mana ia ditekankan apabila di tingkatan lima ada kertas 3 SPM. Mereka membuat research tak banding study, portfolio berkenaan dengan batik. Jika soalan pasal batik itu keluar, untuk sijil pembelajaran Malaysia, peperiksaan mereka. Ya, berbeza dengan Indonesia memang mengamalkan seni rupa itu berbeza dengan uh, seni kriya ataupun seni kerajinan tangan. Mungkin kita boleh menyipa, meminta pendapat atau pandangan daripada Dr. Azhar sendiri. Ya, macam mana perspektif pendidikan di Malaysia itu dan mungkin akan datang, mungkin kita ada juga seni kriya ataupun seni kraft yang berbeza dengan pendidikan seni visual. Silakan doktor. Okey, uh, terima kasih uh, saudara Adi. Uh, cuma saya nak apa ni uh, responlah sedikit tentang apa yang dikongsikan oleh uh, Pak Bandi tadi ya. Sebenarnya apa yang uh, kita lakukan di sini ada juga ya tak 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 jauh beza sebenarnya cuma tinggal lagi macam di Indonesia yang beruntungnya uh, proses uh, Pembentukan budayanya lebih meluas, maksud saya macam uh, masyarakat Indonesia dia mengalami pelbagai proses evolusi dan uh, pertembungan budaya yang lebih rencam kalau berbanding dengan di Malaysia, ya. sebab uh, macam kalau kata dari segi kepercayaan agamanya juga dia tidak sama, ya macam kalau kita uh, kita memang kalau kata orang Melayu tu memang Islam lah, ya. Uh. Sebab walaupun ada ya. Uh budaya-budaya lain ataupun agama-agama lain yang dikembangkan pada peringkat awal tetapi di Malaysia dia berbeza dengan Indonesia ya macam Indonesia ada pengaruh budanya ada pengaruh Hindu nya dan kemudian Islam jadi masyarakatnya merasai apa ni mencampuri semua itu dan juga membawa bersama-sama kepercayaan budaya amalan ya di dalam kehidupannya sehari-hari dan dia tergambar di dalam hasil seninya juga tapi dia mungkin berbeza dengan apa yang di ada di Malaysia. Ha, sebab itulah uh, walaupun kita serumpun, walaupun kita ada pertalian uh, kekeluargaan, pertalian darah, ya macam saya sendiri pun kalau ikutkan keturunan saya saya daripada Sumatera ya. Ha, kalau daripada nenek moyang saya saya daripada Bukit Tinggi Sumatera Barat, orang Minangkabau ya. Ha, jadi uh, walaupun ada lagi uh, apa ni? Uh, saudara mara saya di sana tetapi Uh, nenek saya telah pun datang ke Malaysia ni uh, sebelum Merdeka lagi sejak tahun uh, awal uh, apa ni, abad ke 20 sudah masuk ke Tanah Melayu pada masa itu ya. Uh, tapi itulah yang saya katakan tadi kita walaupun uh, kita uh, ada persamaan, ada per banyak perbezaan juga ya. Uh, ia tergambar di dalam hasil karya kita ya. Jadi macam kita berbalik pada persoalan adi tadi si adi tentang uh, macam mana ya? Macam di Indonesia memang subjek uh, apa itu uh, craft dan subjek seni reka itu diasingkan ataupun dipisahkan ya. Ha, ya tetapi uh, kenapa tidak di Malaysia? Okay, itu satu soalan yang uh, saya kata cukup baik ya bagi saya uh, dan ialah satu soal apa ni uh, satu Uh, cadangan yang uh, berpandangan jauh, ya bagi saya, uh, memang uh, bagus ya untuk mencabar sesuatu keadaan yang apa yang telah kita biasa ataupun yang, apa yang biasa kita lakukan untuk mungkin mengubah ya uh, kepada sesuatu yang uh, lebih berkembang katanya begitu kan. Tetapi itulah berbalik balik kepada kita di Malaysia ini ya kita uh, di peringkat persekolahan kita saya rasa tak tak jauh beza juga kita adanya aa, persekolahan prasekolah kita ada peringkat sekolah rendah kita ada sekolah menengah ya kemudian di antara sekolah menengah itu ada juga diwujudkan sekolah khas ya seperti sekolah seni sekarang ini kan ataupun sekolah-sekolah kemahiran lain ya aa, vocational dan technical ya kemudian kita juga ada sekolah menengah tinggi ya yang mana aa, selepas SPM eh, kalau tidak pergi ke matrikulasi ataupun ke universiti aa, apa ni peringkat diploma mereka akan masuk ke aa, peringkat sekolah menengah tinggi iaitu aa, STPM ya kemudian barulah ke peringkat aa, sijil ataupun diploma di institut pengajian tinggi dan juga ke universiti dan seterusnya di peringkat ijazah masters dan phd di universiti ya aa, jadi itu senarionya saya rasa lebih kurang sama dari segi tingkatan-tingkatan proses pendidikan awal sehinggalah di peringkat uh, tertiary atau di peringkat yang tertinggi ya ya hingga PhD dan sebagainya. Jadi okey berbalik kepada uh, cadangan ya untuk perlukah subjek pendidikan seni visual di Malaysia ini di uh, dipisahkan ya mana subjek graf uh, dan subjek uh, seni visual itu dipisahkan ya. Uh, jadi ini satu persoalan yang Uh, bukan mudah untuk kita membuat sesuatu keputusan itu tanpa merujuk ya pelbagai eh uh, pelbagai sudut dan pelbagai pihak yang perlu uh, bersama-sama ya uh, mengembeling ya, sebab untuk uh, apa ni mewujudkan ataupun untuk uh, diterima sebagai uh, satu uh, yang baru perlu melalui proses-proses yang tertentu ya yang pertama sekali adalah kesediaan masyarakat kita sendiri ya. Ha, mungkin itulah kita katakan uh, perbezaannya di Malaysia dan Indonesia sebab masyarakatnya dia memang menjadi budaya hidupnya ya bersama-sama katakan dengan kraft batik ya contoh ya batik dan seni itu ya. Jadi uh, dan dari segi populasinya juga berbeza. Macam Malaysia mungkin uh, hanya dalam uh, 1/6 mungkin ya jumlah penduduk kita kalau berbanding dengan Indonesia ya jadi dia tidaklah seramai Indonesia dan uh, dari segi uh, suku kaumnya berbilang ya pecahan-pecahannya juga banyak ya jadi tentulah dia lebih ya uh, pelbagai ya dalam untuk uh, menghasilkan sesuatu dan Uh, dia dah menjadi budaya itu sejak daripada uh, zaman lampau lagi ya dan kemudian ditambah juga dia telah pun diiktiraf memang itu amalan hidup budaya sejak daripada zaman lampau dan dibawa sehinggalah ke hari ini ya uh, tetapi ia berbeza ya de dengan Malaysia ya sebab cara kita uh, merdeka pun berbeza ya macam Aa, kita tidaklah melalui konfrontasi, melalui pentumpahan darah Atau melalui insiden-insiden uh, yang rencam ya Berbanding dengan Indonesia ya Jadi sebab itu uh, masyarakatnya dia mempunyai pembentukan jati dirinya tinggi Dia lebih uh, kuat ya pembentukan jati dirinya untuk uh, mencintai apa yang ada di negara mereka dengan sepenuhnya ya. Bukan nak kata Malaysia ni rakyatnya tidak mencintai negara dia cinta ya. Tetapi itulah tadi sebabkan perbezaan-perbezaan permulaan perubahan-perubahan evolusi-evolusi yang berlaku sejak awal aa, sehinggalah masa kini itu aa, tidak sama pengalamannya seperti mana rakyat Indonesia itu ya. Aa, sebab itulah ya aa, tidak tak, tidak boleh ya. Uh, sewenang-wenangnya untuk kurang sama tetapi pengisian-pengisian uh, subjeknya mungkin ada sedikit berbeza ya macam contoh kalau pendidikan seni kita ya kalau kata di peringkat uh, dasar ataupun di peringkat uh, apa ni uh, prasekolah ya mungkin uh, dia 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 berbentuk uh, seperti uh, permainan ataupun di di diberi di, di kanak-kanak uh, itu untuk uh, mengeksplorasi dengan uh, pelbagai ya uh, permainan-permainan uh, ataupun uh, mencuba pelbagai uh, apa ni pengembangan kreativiti ya yeah, melalui uh, bentuk permainan ya yeah. uh, tetapi dia tidak lagi uh, masuk uh, dalam aspek keraf itu sepenuhnya macam mana yang dijalankan Indonesia seperti mana yang uh, apa ni bapa uh, Bandi tunjukkan tadi ya yeah. Jadi dia tidak begitu, ya. Macam di Malaysia ni berbeza, ya. Tambahan pula macam di Malaysia sini, walaupun kita ini uh, majoritinya memang masyarakat Melayu, ya, uh, masyarakat ribu uh, uminya, tetapi kita juga ada uh, kaum kaum lain bersama-sama kita yang juga uh, apa ni, mempunyai uh, cara mereka yang tersendiri, ya, dalam uh, apa ni, menerima ataupun dalam uh, apa ni. Melihat ya apa sahaja bentuk-bentuk kerak yang ada di negara kita ya ha, sebab kita macam kita aa, tiga kaum yang utama kita kita ada Melayu ada Cina ada India ya macam di Indonesia kita aa, mungkin ada masyarakat tiongkoknya masyarakat Cina nya tetapi aa, macam masyarakat Cina nya telah pun berasimilasi dengan budaya Indonesia itu sendiri kan mereka telah mengamalkan gaya bahasa dan aa, cara hidup ya. Uh, seperti orang Indonesia secara Umumnya Tetapi uh, dia tidak berlaku di Malaysia ya? Di Malaysia ni kita Orang Melayu dengan cara Melayunya Orang Cina dengan cara orang Cina Orang India dengan cara orang India Itu belum masuk lagi uh, Apa ni Kumpulan-kumpulan uh, Apa ni uh, indigenous ya ataupun etnik etnik ya daripada uh, suku kaum suku kaum yang lain ya ada juga ada banyak juga lah suku kaum suku kaum gitu. Jadi macam saya tanya perkatakan uh, tadi kesediaan masyarakat di Malaysia sendiri adakah mereka uh, nak menerima ya memang uh, dengan sukarela menerima uh, dipisahkan sedangkan uh, dari segi uh, uh, apa ni pembuat dasar ataupun uh, penggubal ya eh uh, kurikulum atau yang yang menjalankan atau melaksanakan uh, apa yang patut di uh, diajar ataupun apa yang uh, hala tuju ya uh, pendidikan negara itu ya jadi ada banyak uh, mungkin uh, subjek-subjek ataupun ada banyak mata pelajaran-mata pelajaran yang tidak dimasukkan ataupun tidak di di uh, apa ni uh, diisi dalam pendidikan-pendidikan itu Ya, jadi macam peringkat sini ni uh, memang daripada awalnya ialah sebagai satu mata pelajaran. Kalau awalnya dulu sebagai uh, uh, apa nak kata uh, bukan mata pelajaran utama ya mata atau mata pelajaran yang dianggap uh, apa ni sampingan sahaja. Ya, sampai sehinggalah ada Uh, perkembangan uh, kritikal terbentuk ya dan barulah dimasukkan sebagai uh, salah satu mata pelajaran yang teras tetapi berkongsi pula dengan mata pelajaran mata pelajaran yang lain untuk dipilih ya uh, jadi mungkin di Indonesia tidak berlaku begitu ya ada uh, misalnya begitu ya macam kalau kata a uh, uh, subject pendidikan seni itu diberi pilihan dengan subjek-subjek uh, sebagai contoh a uh, Mungkin uh, dengan subjek uh, bahasa, ya, contohnya ya, bah bahasa kedua ataupun bahasa ketiga. Ya? Ha, kalau kata pendidikan seni, hanya um, apa ini, para pelajar yang mengambil aliran sastra saja. Ya? Ha, itu pun ada juga yang tidak mengambil kerana mereka memilih Uh, ada pilihan lain bersama-sama dengan subjek peningkatan ini mungkin mereka mengambil subjek uh, geografi misalnya atau mereka mengambil uh, subjek uh, apa ni uh, civic misalnya ya jadi dia ada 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 apa ni uh, dia buk, dia walaupun subjek uh, teras tetapi teras yang pilihan yang kena dipilih pilih ya sebab uh, itu yang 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 uh, sesuai itu yang diterima. Itu yang dihendaki oleh masyarakat kita, ya. Ha, tapi bila kita berbalik kepada adakah uh, boleh kita pisahkan, ya, memang kalau kita orang seni, memanglah kita bersetuju, ya. Tetapi komuniti seni kita di Malaysia ini uh, tidak ramai, ya, seperti Indonesia, ya. Ha, jadi semangatnya juga uh, tidak kuatlah sebab tak ramai, ya. Kalau macam Indonesia mungkin dia ramai, ya. Penduduknya uh, ratusan juta, kan jadi dia ramai jadi suaranya kuat suaranya ramai ya jadi uh, kalau uh, ramai yang bergabung ramai yang bersetuju sebab dia dah menjadi uh, cara hidup daripada awal ya uh, ada uh, kepercayaan dia dah ada termasuklah agama ada termasuk amalan kehidupan sehari-hari itu dibawa bersama-sama dengan seni itu ia tidak berlaku di Malaysia ya jadi di situ kita kena berbalik kepada kesediaan masyarakat kita adakah masyarakat kita tidak ke tak tidak? ya jadi kita perlu mendapat persetujuan itu ya sebab macam yang telah saya terangkan tadi sebab pola aa, kaum kita di Malaysia ni walaupun kita Melayu majoriti tapi ada juga aa, di pihak-pihak lain perlu diambil kira juga dari macam mana pandangan ya masyarakat-masyarakat yang lain ya. Seterusnya dari segi kalau katalah kita nak wujudkan di sekolah kita ya. Aa, saya percaya ada di antara kita ni yang ada pengalaman ya mengajar aa, di mungkin di aa, sekolah menengah ya ataupun aa, apa ni sekolah rendah mungkin ada lah ya ada mungkin ada pengalaman ya. Jadi kita lihat sendiri dari segi faktor keserananya ya. Aa, kalau kata di sekolah-sekolah kita aa, pendidikan seni itu ya diajar ya sepatutnya adalah disediakan ruang ataupun bilik, ya, ataupun aa, apa ni studio seninya. Aa, tetapi secara realitinya, adakah kesediaan pasarana itu cukup? Ada dan mampu diadakan di, di negara kita? Bersediakah? Aa, jadi banyak persoalannya di situ. Ya, sedangkan kalau aa, banyak ya eh, kalau kata kita berjumpa lah ya dengan guru-guru yang ada di Malaysia ini banyak cerita-cerita yang kita dengar kan dari segi uh, apa kemudahan ya fasadana lah contohnya ruang-ruang bilik bilik seni atau studio seni itu tidak semua mampu ataupun uh, dapat menyediakannya dengan sempurna ya sebab ada banyak ya faktor-faktor lain lah yang menyumbang ya jadi di situ sendiri kalau kita nak pisahkan tentulah, ya kalau kata uh, subjek kraft tadi itu mesti memerlukan bilik yang khas. Begitu juga dengan uh, subjek uh, seni visualnya juga memerlukan bilik yang khas. Tetapi adakah kita bersedia untuk menyediakan fasad rana itu? Macam mana, ya? Jadi itu persoalan persoalan yang uh, ya tidak mudah untuk dijawab ataupun tidak mudah untuk uh, di uh, mungkin mudah untuk diperkatakan tetapi tidak mudah untuk direalisasikan ya itu bagi pandangan saya ya seterusnya dari segi kemudahan peralatan dan bahan ya kemudahan peralatan dan bahan sendiri pun sebab duanya berbeza ya walaupun sama seni visual dan seni kraft ya dari segi bahan dan peralatannya ada perbezaan dia ya? ada uh, apa ni keperluan-keperluan uh, yang perlu dipenuhi ya jadi tidak tidak apatah lagi pasaranan itu menjadi masalah juga untuk disediakan ditambah pula dengan peralatan dan uh, kemudahan-kemudahan uh, bahan tadi ya uh, macam kalau kata contohlah ya macam uh, saya sendiri ya kita yang terlibat dalam batik ini uh, macam untuk mendapatkan bahan-bahan uh, pewarna ya itu tak termasuk pewarna pewarna semula jadi ataupun pewarna alami ya yang itu boleh disediakan sendiri kan tetapi kalau dari segi bahan-bahan yang apa ni digunakan untuk membuat batiklah katakan ya kalau kata macam sekarang ni pewarna neftol contoh ya mungkin di Indonesia saya tak pasti adakah ia mudah untuk didapati macam di Malaysia sekarang pewarna neftol telah pun di di band ya sebahagiannya ya maknanya tidak lagi dapat di disediakan secara meluas ya tetapi dari segi tuntutan uh, penghasilan craftnya masih digunakan ya kita masih gunakan tetapi sudah terhad kalau kata dulu kita boleh dapat 10 jenis warna tapi sekarang nak dapat 3 pun susah ya jadi berbalik kepada Di situ tadi dari segi peralatan dan pada ah, penyediaan bahannya memang ada banyak ya permasalahan-permasalahan itu yang timbul ya uh, sekarang dan dan tak tahu sampai bila ya akan berterusan ya tapi walau macam mana pun uh, ia tidaklah kata tidak boleh dihasilkan langsung masih boleh ya tetapi uh, melalui limitasi-limitasi yang tertentu lah ya uh, ya yeah. okey seterusnya kita melihat dari sudut a uh, kurikulum sendiri ya sebab bila dalam sesuatu uh, apa ni kurikulum tentu untuk dibangunkan di peringkat sekolah uh, dia ada ya unit-unit uh, ataupun jabatan-jabatan kurikulum yang uh, apa ni Uh, melaksanakan ya tugas-tugas untuk membina atau membentuk kurikulum itu sendiri uh, yang juga terdiri daripada pakar-pakar ataupun uh, apa ni uh, para cendekiawan yang akan turut sama untuk menyumbang idea dan sebagainya ya. Jadi untuk mendapatkan konsensus ataupun mendapatkan uh, suara uh, majoriti ya untuk me mewujudkan sesuatu kurikulum itu juga uh, nampak mudah tetapi tidak semudah yang di uh, untuk pelaksanaan itu ya sebab dia perlu melalui pelbagai uh, proses ya tapisan demi tapisan dan dapat endorsement ya ataupun dapat pe, apa ni uh, pengesahan ataupun uh, apa ni kebenaran ya melalui badan-badan uh, yang tertentu ya hingga ada yang juga dibawa sampai ke uh, pihak uh, apa ni uh, uh, ini Dewan Rakyat ataupun uh, apa ni uh, parlimen sendiri ya kalau kalau ada satu-satu yang agak kritikal untuk di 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 apa uh, dikemukakan itu ya jadi tidak semudah itu ya walaupun uh, boleh dilaksanakan tetapi terlalu banyak proses-proses yang perlu dilalui dan sebagainya ya seterusnya kita melihat dari segi uh, pasaran kerja ya Pasar, pasaran kerja kita ya kalau kita memisahkan dua bentuk uh, seni tadi ya satu seni visual dan satu seni craft tadi ya pasaran kerja itu macam di Malaysia ini dari segi industri industri kita sebab masyarakat kita pun tak ramai mana dan industri kita pun tidaklah industri yang uh, berbentuk industri yang besar ya sebab apa uh, bila kita masyarakat yang tidak begitu ramai dan uh, apa ini uh, permintaan pasaran-pasaran juga tidak besar kerana dia banyak segmen yang perlu di di apa ni dipenuhi ya. Jadi hanya sebahagian uh, segmen yang tertentu saja yang uh, memenuhi uh, segmen kraft uh, katakan ya. Jadi kalau kata uh, kita tawarkan jadi ya, uh, pasaran kerja itu macam mana? Ya. Uh, adakah uh, yang mengikuti uh, apa ni pengajian pembelajaran itu uh, akan Dapat semua uh, apa yang dapat kerja, walaupun kita kata boleh untuk dia dilatih, dididik untuk mencupuri di bidang perniagaan. ya uh, memang secara apa tu uh, apa ni uh, kita nak cakap tu bolehlah kan. Uh, tetapi ada banyak lagi proses proses yang lain perlu di teliti ataupun perlu di uh, uh, ambil kira ya untuk kita melihat dari segi sudut pasaran kerja ataupun bidang kerjaya itu ya, yang memerlukan satu pengiktirafan pengiktirafan tertentu ya. Kemudian bila kita pergi pula ke peringkat uh, sekolah tadi ya, kalau kata uh, di peringkat sekolah menengah tinggi itu uh, bagi pandangan saya, ia mungkin boleh dilaksanakan sebab uh, di peringkat rendah tadi uh, macam murid-murid uh, ataupun anak-anak sekolah itu uh, mereka mempelajari secara generik maknanya digabungkan ya uh, seni visual dengan seni kraft itu ya uh, jadi pecahan-pecahan uh, itu mereka mempelajari pelbagai disiplin ilmu seni itu di dalam satu subjek ataupun di dalam satu mata pelajaran ya jadi setelah mereka uh, kata uh, tahu hala tujuannya mereka lebih matang lebih nampak ke mana uh, uh hala tuju Pendidikan mereka seterusnya Mungkin kalau dari pandangan saya Di peringkat menengah tinggi itu Mungkin boleh Diperkenalkan Pecahan kepada Seni visual dan seni kraft Iaitu mungkin di Kalau menengah tinggi itu Kalau kita di sini Peringkat STPM Ya Sebab peringkat STPM ini Jadi Anak-anak sekolah tadi Atau murid-murid sekolah itu Telah lebih matang ya sebab mereka dah nampak selepas mereka habis ya menengah tinggi itu mereka akan masuk ke pusat pengajian ya pusat pengajian tinggi dan seterusnya jadi aa, sebab di pusat pengajian itu di Malaysia ada ditawarkan bidang-bidang khusus ya sama ada kalau menjurusnya kepada kraft ataupun menjurusnya kepada design sahaja ada ya macam contoh ya macam saya sendiri di uh, Fakulti Seni Lukis Seni Reka UiTM uh, kita memang uh, fokus kita pada seni lukis dan seni reka ya jadi kita ada dua bidang maknanya satu untuk seni halus ya mana fine art dan satu lagi seni reka iaitu menjurus kepada seni-seni uh, uh, yang uh, melibatkan perindustrian ya, sama, ada, sama ada industri uh, apa ni uh, industri cottage ataupun industri craft ataupun industri uh, apa ni perkilangan ya ataupun industri-industri uh, yang lebih uh, canggih ya ataupun lebih moden ya uh, boleh di di uh, apa ni dipilih oleh uh, para pelajar kita untuk menjurus ke bidang-bidang itu ya tetapi berbalik kepada kraf tadi ya sama juga masih lagi dia tidak uh, sepenuhnya dipisahkan kecuali macam di Malaysia kita ada uh, satu-satunya ya institut kraf negara ya yang memang menjuruskan uh, latihan dalam khusus dalam bidang kraft. Uh, memang di situ diberi uh, apa ni peluang kepada anak-anak sekolah tadi selepasan daripada sekolah menengah tinggi ataupun sekolah menengah tadi ah uh, mereka taman dan mereka tidak masuk ke pengajian tinggi di peringkat universiti mereka akan masuk dalam bidang kraft di institut ah uh, kraft tangan tadi atau institut kraft uh, negara tadi ya yeah. Ataupun uh, itu ada di peringkat diploma dan di peringkat sijil dan ada di peringkat uh, sijil saja pun ada ya macam di pusat-pusat latihan belia ataupun pusat-pusat kemahiran belia ada juga yang menawarkan bidang-bidang uh, yang berkait rapat dengan bidang craft dan sebagainya ya yang berkaitan lah ya ada ya jadi itu untuk uh, mungkin anak-anak uh, yang tidak uh, apa ni uh, mengikuti pe pe pengajian di peringkat universiti ya amikkan pergi ke institusi-institusi uh, uh, kemahiran tadi yang menjurus kepada kraft ya uh, jadi kalau di Malaysia tadi uh, secara kesesuaiannya setakat ini ia sesuainya begitu dia dia kalau dipisahkan itu macam uh, apa ni uh, apa uh, apa ni dia punya faktor-faktor tadi ya telah saya uh, bincangkan tadi uh, kenapa uh, dia tidak dapat dilaksanakan pada buat masa ini. Jadi itulah antara faktor-faktornya yang perlu di uh, yang perlu di uh, ambil kira ya. Uh, bukan bukan semudahnya untuk kita pisahkan. Seperti mana yang dipraktikkan di Indonesia ya sebab macam saya katakan dari awal tadi uh, perjalanan uh, apa ni uh, kehidupan uh, dari segi uh, masyarakatnya dari segi budayanya dari segi kepercayaan dari segi agamanya uh, dari segi uh, jati diri masyarakat Indonesia dan masyarakat Indonesia juga uh, ramai yang banyak dan uh, ya yeah, dia dia menjadi satu yang kuat ya yeah, bila membuat keputusan tu dia ramai dia kuat jadi dia kalau nak menyuarakan dia mudah untuk diterima kalau macam dikit uh, di peringkat mesian ni Uh, masyarakat kraft itu mungkin dia hanya sebahagian kecil saja ya yeah? uh, walaupun kita, bagi kita bukan tak penting penting ya yeah? sebab kita juga tidak melihat hanya kraft batik saja sebab di Malaysia ini ada pelbagai jenis kraft-kraft yang lain juga yang juga perlu untuk di uh, apa tu uh, diterima pandangan-pandangan mereka ya yeah? ini kalau kita ambil dalam konteks batiklah ya yeah? uh, tapi di Malaysia ni ada banyak juga kraft-kraft yang lain juga perlu kita Uh, santuni. Perlu kita uh, dengari. Atau perlu kita uh, apa ni uh, terima uh, permohonan, permintaan. Ya. Jadi di situlah tadi ya uh, dia berbeza dengan apa yang uh, dilaksanakan atau apa yang berlaku ya ataupun realitinya yang ada di Indonesia berbanding dengan ada di Malaysia ini ya. Uh, jadi uh, bagi saya kalau di peringkat uh, menengah tinggi ke atas saya ada uh, apa ni uh, pandangan yang positif ke arah itu ya. Uh, tapi itu pun perlu ada lagi uh, apa ni perbincangan ataupun perlu uh, diperhalusi lagi melalui sokongan-sokongan uh, di pihak-pihak tertentu lah untuk menjuruskan uh, untuk mewujudkannya sebab uh, dia dah nampak persediaan ke mana ya ke mana uh, apa ni para pelajar di peringkat menengah tinggi itu akan uh, meneruskan peringkat pengajian mereka seterusnya di peringkat uh, universiti dan sebagainya ya. Tapi kalau di universiti saya tak ada masalah sebab di universiti uh, sebab uh, kurikulum dia uh, di pihak universiti sendiri yang Uh, membina atau membentuk ya, ataupun yang mengesahkannya ya, walaupun ada badan yang lain juga untuk memberi pengiktirafan ya, tetapi dia tidak sama macam di sekolah sebab sekolah kita sekolah yang uh, berpusat ya dia punya curriculum tu berpusat maknanya Uh, bukan negeri-negeri yang menentukan kurikulum tetapi seluruh negara menggunakan kurikulum yang sama ya yeah? okay. uh, jadi saya rasa uh, itulah ya yeah? mengikut <laughs> kalau pandangan saya apa yang di uh, uh, soalan tadi uh, jadi itu keadaannya ya yeah? kalau kata di Malaysia uh, buat masa ini hanya uh, yang kita apa ni uh, dapat laksanakan yang uh, boleh di apa ni diwujudkan di peringkat menengah tinggi ataupun di peringkat uh, institusi pengajian tinggi atau universiti ya yeah? uh, okey itu Baik, itu, itu itu jawapan saya lah uh. terima kasih doktor di atas penerangan yang cukup jelas uh, mungkin kita nampaklah nampak macam secara dasarnya itu macam mudah saja untuk untuk mewujudkan satu orang kata Um, pendidikan yang baru ataupun subjek yang baru tapi sebenarnya kita perlu melihat berbagai situasi latar belakang dan sebagainya dalam menilai atau tidak menghasilkan satu subjek yang baru. Itu belum lagi tentang akreditasi dan sebagainya layak tak layak satu subjek itu di dalam sana tidak. Okay? So terima kasih. Actually soalan ini daripada Akmal. Oh, okay. daripada <laughs> dan Safwan. Ya? Eh? dan Safwan daripada uh. grup, grup A, ini 2425A. Memang soalan dia quite, saya pun terkejut. Wow, ada ya pemikiran pelajar-pelajar kita sampai ke situ nakkan subjek itu dipisahkan ya saya, Jadi, saya harap menjawab ya uh, saudara akmal saya, saya, saya harap menjawab menjawab ya uh, soalan yang dikemukakan ya itu betul, mengikut, betul, betul, mengikut betul. apa pandangan dan pengalaman lah ya betul okay. tapi bagi saya jawapan yang diberikan oleh doktor azhar tadi memang sangat tepat dan perlu dilihat balik ke belakang apa benda perkara-perkara penting -perkara yang perlu di, dilihat ya baiklah kita pergi ke seterusnya kepada doktor pada uh, Puan Dewi Retno, Sri Amarwati. Saya rasa slide tadi tak habis lagi. Uh, saya mohon mungkin uh, Dr. Retno, apa Puan Redno boleh teruskan. Mungkin kita boleh lihat gambaran-gambaran ataupun contoh-contoh inovasi-inovasi batik yang telah dibuat oleh Indonesia. Mungkin di UNA sendiri, Universiti Jakarta ataupun dari peringkat nasional. Kalau Dr. Halo, halo. Ya. Hello. Eh tadi saya bisa dengar ke? Ya. Oke okay, sudah. Oke, okay, Ibu Raina right ya. Yeah. Terima so, kasih Pak Adi. Saya mau melanjutkan presentasi saya tadi baru Ya bisa ya, bu, bisa bu. Ya. <laughs> Oke. Okay. Ini karena tajuknya adalah amalan ya. Jadi praktek langsung apa yang dilakukan oleh Universitas Negeri Yogyakarta dalam hari ini adalah peran. Uh, perguruan tinggi dalam melaksanakan tridharma salah satunya adalah pengabdian kepada masyarakat. Nah, di sini kita secara langsung juga melakukan kerjasama yang sinergis dengan industri ya. Di sini kita juga apa, memberikan bimbingan kepada industri terkait dengan pengembangan desain, pewarnaan, maupun pemasaran juga. Dan di sini juga kita juga memagangkan mahasiswa di industri itu. Jadi ada suatu kerjasama yang sinergis. Jadi mahasiswa di sini nanti juga akan mengajarkan kepada muridnya. ya Jadi ini ada, ada suatu pelibatan pemuda dan juga nanti siswa pun juga bisa akhirnya nanti setelah dewasa bisa menjadi perajin atau menjadi pengusaha batik dan sebagainya atau orang-orang yang memang konsen di bidang batik. Kita juga di UNY juga menyelenggarakan lomba, Pak. Jadi ada lomba motif batik yang kita lakukan secara kontinu, juga melakukan pameran, pameran serta seminar batik. Jadi di sini kita bisa akan mendapatkan bibit-bibit pembatik dan desainer batik yang handal. Dan di pameran kita juga bisa mensosialisasikan batik ya kepada masyarakat, juga mengedukasi serta memberikan apresiasi masyarakat terhadap batik kita juga menyelenggarakan seminar juga ya. Di sini kalau seminar itu kita bisa menambah wawasan keilmuan tentang batik, bisa memunculkan temuan dan inovasi baru di bidang batik serta menghasilkan rekomendasi sebagai usulan kebijakan kepada government atau pemerintah. Ini adalah praktik yang kita lakukan, ada contoh-contoh yang contoh-contoh konkret yang kita lakukan di lapangan. Di UNJ itu ada pengabdian kepada masyarakat di mana kita diberi dana untuk bisa apa untuk membantu eh, Apa kepada mitra industri kita juga memberikan bantuan alat seperti ini ya ini ada di kelompok perajin batik di Imogiri atau perajin batik Giri rejo ya di Imogiri itu ada beberapa para ada banyak perajin batik yang yang terbentuk dalam sebuah kelompok-kelompok perajin yang sangat banyak ya. Meskipun di era pandemi ini, tapi, tapi mereka tetap eksis ya. Meskipun terjadi banyak pengurangan tenaga kerja. Di sini kita uh, memberikan fasilitas fasilitas baru yang memang sebelumnya belum ada. tadinya kan masih sangat tradisional untuk mesin me merendam batik atau melorot atau me apa, memisahkan warna dari uh, memisahkan malam itu ya. Kita berikan uh, berikan bantuan alat-alat yang lebih modern. Kemudian di sini juga selain peralatan, kita juga memberikan pelatihan uh, mendesain motif batik. Nah ini masyarakat sangat antusias. Ini ini kelompok kelompoknya kita bersama dengan Prof Trihartiti, dengan Ibu Arsianti dan sebagainya. Ini kita membina masyarakat dalam hal uh, desain motif batik. Kalau dalam uh, teknik membatik itu masyarakat masyarakat perajin itu sangat sudah sangat pandai ya, sangat uh, sangat pandai dalam membuat pola, tetapi membuat gagasan, ide motif itu yang mereka masih kurang. Jadi kita memberikan pelatihan terkait dengan uh, teknik mendesain batik ya. Nanti kita juga kita tidak hanya berhenti sampai di teknik uh, apa? hanya berhenti di motif saja, tetapi sampai selesai. Ya, jadi di sini setelah itu ada pencampingan, kita kawal, kemudian sampai proses pemisahan malam. Jadi kita cuci, pencucian dan penjemuran. Kemudian dari motif-motif yang terbentuk tadi, kita akan pilih yang terbaik. Kemudian kita berikan stimulannya ini, ini ini termasuk upaya untuk memberikan semangat kepada industri-industri batik supaya merasa diperhatikan ya oleh perguruan tinggi, oleh pemerintah ya di sini semangat itu sendiri sudah bisa menghidupkan uh, semangat mereka untuk terus ber, berkecimpung di bidang batik. Ini juga uh, kita juga melatih membuat media pemasaran online nya sekarang kan tidak hanya website ya ada marketplace dan sebagainya yang bisa sebagai sarana untuk memasarkan produk, apalagi di era pandemi ini, di mana pemasaran secara langsung sangat terbatas. Tapi dengan adanya pemasaran secara online, batik ini tetap bisa mendunia, ya, masih tetap bisa eksis dan banyak pesanan dari luar. Jadi, era pandemi ini sepertinya tidak begitu berpengaruh kalau terkait dengan pesanan-pesanan yang dari luar. Ini juga untuk guru-guru kami, juga memberikan pelatihan nah karena guru nantinya akan mengajarkan kepada siswa jadi ini merupakan proses regenerasi juga jadi gurunya harus dipintarkan dulu kemudian barulah guru akan mengajarkan kepintarannya itu kepada siswa kita juga mem membantu peralatan juga ya ada meja pola ada gawang untuk menyampirkan kain kemudian ada canting ada kompor dan sebagainya ini di UND juga secara periodik ada seminar batik, ada pameran batik ini. Jadi kita akan terus terus melakukan konservasi di sini ya. Jadi terus berproses membesarkan batik karena batik ini di jurusan Pendidikan Seni Rupa merupakan unggulan untuk prodi kriya, Jadi jurusan Pendidikan Seni Rupa itu ada dua prodi, prodi Pendidikan Seni Rupa dan prodi kriya, Dan di dua prodi itu semuanya mengajarkan batik. Ya meskipun di Seni Rupa juga ada pelajaran batiknya ada mata kuliah batik di lebih intensif lagi diajarkan jadi batik diajarkan di semua prodi nah ini kalau yang terkait dengan kreativitas yang dilakukan oleh pengusaha batik dan pelaku industri batik di Yogyakarta utamanya ini eh, pelaku industri batik ini melakukan inovasi desain ya jadi yang tadinya maksudnya sekian, kemudian Uh, kemudian di karena kalau motif klasik itu kan selain harus pakem, kemudian uh, apa ya motif-motifnya itu motif-motif uh, yang asli yang masih seperti kawung, parang dan sebagainya ya. Kemudian untuk memberikan inovasi ada penggabungan, jadi ya, penggabungan klasik dengan motif kreasi. Jadi ada kawungnya, tetapi ada motif-motif tambahan yang berupa motif-motif baru. Nah, ada juga yang motifnya kreasi penuh ya di sini bisa motif abstrak lalu bisa idenya dari cerita rakyat ada idenya dari alam atau lingkungan seperti tadi yang dicontohkan Nini tadi yang uh, di video saya tadi itu ada motif sungai ya sungai Progo karena uh, letak dari industri batik itu ada di tepi sungai Progo ya jadi motif-motif yang ada di alam sekitar itu bisa menjadi ide atau gagasan juga motif flora dan fauna, kemudian motif peristiwa yang sekarang ini sedang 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 apa ya menjadi permasalahan seluruh dunia yaitu motif corona, ya, jadi motif corona itu juga dibuat sekarang ya di di Yogyakarta dan itu sangat laris sekali ya karena itu menandai zaman ya ada penanda zaman bahwa batik ini diproduksi pada saat corona sedang uh, mewabah ya di dunia. Ada juga motif yang motif imajinasi dan masih banyak lagi. Ini yang terkait dengan inovasi desain motif. Kalau yang terkait dengan penerapan malam pada batik atau lilin ya pada batik itu tidak hanya full canting ya, tetapi ada pengembangan motif apa teknik cap ya. Meskipun cap itu tetap saja ini namanya batik seperti yang dikatakan Pak Berhenti tadi yang bukan batik itu printing ya karena tidak ada proses tutup celup ya tapi kalau cap itu kan tetap ada uh, proses pewarnaannya tetap menggunakan uh, proses tutup celup dengan malam kemudian ada kombinasi cap dan canding dan ini uh, dengan adanya teknik yang uh, apa yang bervariasi ini juga akan menimbulkan harga batik itu juga menjadi lebih murah kalau semuanya full canting, kemudian dengan motif motif yang klasik ya itu harga batik akan sangat mahal tapi kalau dengan cap itu bisa Mem mengurangi karena mengurangi waktu dan mengurangi tenaga untuk membuat otomatis akan mengurangi harga juga ya. ini juga tapi motif cap itu sendiri kalau dilihat secara sekilas karena di, di apa ditambahi dengan goresan goresan tangan ya jadi motif utamanya itu cap kemudian ditambahkan isen isen atau isian itu dengan langsung dicanting jadi ada ada Perpaduan antara cap dan canting. Jadi kalau secara sekilas orang itu tidak akan tahu ini batik tulis atau batik cap karena ada sentuhan tangannya juga. Jadi ada kombinasi ini juga lebih murah lagi ya. Jadi ini yang membuat batik jadi terjangkau seperti dia tetap batik tetapi terjangkau. Kalau full canting semuanya itu sangat mahal bisa sampai 4 juta lebih ya. Nah, ini juga eh, tadi yang tadi sudah ditayangkan Pak Bandi juga ada inovasi terkait dengan alat cap alat capnya kalau tadinya tembaga bisa diganti dengan kertas ya meskipun daya tahannya tetap tetap kuat tembaga ya kemudian teknik inovasi dalam teknik pewarnaan ya tadinya ditutup celup gitu aja tetapi ada juga yang langsung gores dengan kuas ya itu mem meminimalisir limbah ya atau sampah produksi dan juga penggunaan pewarna alam. Ya, ini termasuk inovasi dalam teknik pewarnaan. Nah, ini adalah contoh dari batik sembung hutan Progo ini yang yang me mengambil gagasan dari lingkungan sekitar ada ini adalah motif Sungai Progo. Ini ada yang titik-titik ini adalah yang garis garis ini adalah motif pad motif beras ya. Dan ini motif ini pengembangan dari uh, kami waktu uh, melakukan pengabdian di sana. Jadi kami menciptakan motif-motif batik, kemudian diproduksi oleh perajin atau industri batik di sana. Jadi uh, kita memberikan pelatihan inovasi desain dan kemudian digunakan. Ini juga kombinasi uh, batik dengan motif kreasi. Jadi, jadi batik klasik, ya, ini kan ada motif parang, kemudian digabung dengan motif-motif yang uh, berupa kreasi ya ini motif batik yang ada di Kulon Progo namanya motif geblek renteng geblek renteng itu geblek itu makanan tradisional makanan tradisional saja bisa digunakan sebagai motif batik meskipun bentuknya itu sangat sederhana hanya hanya ada lingkaran dua dua lingkaran ya tapi ternyata di sana bisa dikembangkan menjadi motif batik dengan tambahan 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 motif yang lain dan ini menjadi busana wajib untuk para pegawai negeri atau civil servant di sana atau guru-guru itu ada di hari-hari tertentu harus menggunakan batik itu ini sudah merupakan peraturan daerah juga dalam upaya untuk melestarikan batik dan memasyarakatkan batik di kalangan eh, pendidik maupun siswa juga digunakan oleh siswa juga nah ini juga ada motif tanda tangan ya tanda tangan saja bisa dijadikan sebagai motif batik ya jadi ini jadi bisa pesan tanda tangan gitu kemudian di akan distilir menjadi motif batik ini juga motif batiknya batik abstrak ya jadi seperti lukisan jadi antara batik batik yang ini dengan batik lukisan itu sebenarnya enggak ada bedanya ini kalau sudah dipigura begitu dia akan menjadi lukisan ya karena motifnya seperti fine art ya murni seperti itu karena ini terpengaruh oleh uh, gayanya Amri Yahya ya, seniman batik Indonesia. Kemudian ini, ya ini yang motif corona itu ini ya. Ini ada beberapa pengembangan motif corona ya, produksi batik Dongaji ya. Nah, ini penggambaran corona dalam awal-awal corona merebak itu masih berupa bentuk-bentuk corona yang berwarna-warni karena dia itu masih masih apa ya masih berkembang dengan pesatnya kemudian di sini kemudian ada tambahan raja ya di sini itu ada semacam doa diterapkan di motif batik ini supaya apa supaya coronanya merdeh ya jadi ini ada meskipun ini motif yang kreasi baru tetapi ternyata ada makna-makna yang tersembunyi di bawahnya pada saat corona itu masih merebak dengan dahsyat dia warna-warnanya masih warna-warna cerah kemudian di sini ada motif Koronanya itu dia itu di situ ada upaya untuk ingin membasmi corona itu ya jadi ini kalau saya tanyakan pada pencipta motifnya ini ada teknik parafin ya dia ada remukan diremuk gitu jadi di tengah-tengah ini selain warna hitam yang pekat ini yang bagian coronanya itu menggunakan parafin jadi diremuk jadi ini ada remuan. jadi apa maknanya dia ingin meremukkan corona itu ya jadi di sini motifnya Kemudian ini juga masih motif corona, tetapi sudah dijinakkan katanya begitu. Jadi di sela-sela corona di sela-sela motif batik yang uh, klasik ini ada ini ada corona masih nyempel-nyempel, tapi dia sudah jinak ya. Ini jadi dari, dari tiga fase motif corona itu sendiri ada ceritanya ya. Ternyata di situ ada cerita di baliknya. ini yang cap tadi ya. Ini yang motif uh, alat inovasi alat menggunakan cap ya ini hampir sama ya hampir sama goresannya dengan cap yang menggunakan bahan ya ini capnya banyak sekali penggunaannya sama caranya dicelup ya kemudian ini biaya untuk membuatnya sangat murah karena menggunakan limbah limbah kertas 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 tebal yang sudah tidak dipakai itu dibentuk menjadi cap-cap seperti ini ada motif layang, ada motif tumbuhan, ada ada fauna ya. Kemudian nanti pada saat dia sudah dicelup dia akan dilapisi oleh malam atau lilin dan menjadi keras. Jadi kertasnya itu menjadi keras. Jadi masih bisa digunakan dalam waktu yang lama berulang-ulang dan sangat murah. Kalau uh, cap dari tembaga itu bisa uh, 500 ribuan ke atas ya harga harga alat capnya. Tetapi ini sangat murah bahkan kalau dihargai dari bahannya tidak ada harganya tapi cara membuatnya itu yang memang lebih mudah tapi juga ya cara membuatnya lebih mudah karena kertas mudah untuk dibengkok-bengkokkan dan dilem menggunakan lem yang kuat kemudian ini cepat saja ya Pak Adi nah ini yang tadi ya inovasi terkait dengan pewarnaan ini di Kulon Progo itu tidak lagi menggunakan tidak lagi dicelup ditutup lagi, apa diwarna dicatik lagi ditutup lagi itu tapi hanya dikuaskan seperti itu ini juga akan meminimalisir limbah limbah dari hasil telupan cairan telupan itu akan sangat minim dibandingkan dengan mode, dengan cara-cara tradisional nah ini juga sekarang ini juga di Indonesia itu berkembang motif batik yang diterapkan pada bangunan. Ini kan juga ini bukan batik tetapi ini motif batik ya. Jadi orang akan melihat oh ini kawung, oh ini misalnya motif truntum dan sebagainya. Tapi ini tidak dalam bentuk tidak dalam bentuk batik ya, tapi hanya motifnya. Tetapi konotasi orang akan akan langsung oh ini adalah motif batik begitu ya. Jadi ini juga termasuk konservasi bagaimana melestarikan Uh, batik itu ya jadi diterapkan pada bandara di bandara yang baru, airport baru di Yogyakarta. Dan ini uh, memang ada peraturan dalam bangunan harus menge, dalam, untuk bangunan umum itu memang harus menerapkan konten lokal, lokal konten ya. Jadi desain lokal kontennya itu berupa batiknya ya Ada juga menggunakan motiv, ada yang lokal konten yang yang lain misalnya. Kreis misalnya itu juga termasuk bisa juga digunakan sebagai penanda penanda suatu wilayah. Apalagi di hotel hotel itu pasti begitu masuk ke lobby itu selalu ada ya. Jadi ini penanda bahwa oh ini hotelnya itu ada di Yogyakarta. Nah, ini langsung orang akan tahu berada di dalam, uh, lokasi dari kali itu berada di mana dari elemen elemen. -elemen saya kira itu Pak Adi dan upaya yang dilakukan pemerintah selama pandemi karena selama pandemi ini 30 persen 30 juta industri itu bangkrut ya dan 43 persen sudah sudah mengalami penurunan produksi ya jadi ini pemerintah juga melakukan banyak hal misalnya dengan dengan bantuan-bantuan ya ada bantuan langsung tunai ada bantuan modal usaha kemudian ada program listrik gratis itu kalau saya menanyakan ke, ke, industri yang kemarin saya datangi. Kemudian di situ juga pemerintah juga menggairahkan kembali dengan adanya pameran-pameran batik. Kemudian pihak swasta atau perbankan itu juga memberikan keringanan kredit misalnya ya, menurunkan suku bunga pinjaman dan sebagainya. Satu lagi ya, ini ini terkait dengan batik ya yang untuk pemasyarakatan batik kalau dengan kalau kita menggunakan batik tulis yang klasik itu pasti mahal yang tidak akan terjangkau ya karena harga kainnya sendiri saja sudah misalnya empat juta ya empat juta dibuat baju jadi berapa harga bajunya pastilah kalangan kalangan menengah ke bawah itu tidak akan mampu ya untuk membeli jadi eh tapi ini tetap aja ada, ada pemakainya yaitu golongan menengah ke atas jadi ada pangsa ada segmen pasarnya sendiri. Lalu bagaimana dengan yang menengah ke bawah? Nah ini ini bisa dengan tadi tuh ini semuanya tetap batik ya batik cap itu lebih murah jadi bisa harganya itu bahannya 100.000 ribu kemudian 100 ribu rupiah yang mungkin kalau di Malaysia berapa ringgit itu ya. Jadi kemudian untuk menjadi baju ditambah 100 ribu, jadi mungkin 200 ribu sudah jadi baju ya. Kemudian ini juga ya dengan kombinasi cap dan tulis. Kemudian dengan tekniknya yang menggunakan solar dan kuas tadi. Kemudian eh, kombinasi motif ya dengan tidak menggunakan full motif tradisional itu juga akan mengurangi eh, harga ya. Terus ini yang paling terakhir kalau terpaksa ya. Dan ini banyak dilakukan di masyarakat Indonesia ya. Pakai yang penting menggunakan baju dengan motif batik tradisional misalnya itu ya. Jadi ini ini bilang terakhir. Tapi ini sebenarnya kalau misalnya menggunakan batik printing itu ya sebenarnya bukan batik sih, tetapi pada paling tidak ada image batiknya. Ya image batik masih di, ter masih terasa gitu ya. Jadi itu sebenarnya tidak ya sebenarnya kalau memang untuk memasarkan batik ya terpaksa seperti itu tidak apa, -apa. so everywhere everyone can be batik itu Pak Adi dari saya yeah. Jadi, ya tetap semangat ya tetap ya yeah, semangat Bu ya. sudah yeah, okay. kalau di sini waktu <laughs> Malaysia sudah sepuluh empat puluh Bu tapi ya Alhamdulillah yeah. um, okay. pesertanya masih ramai ya yeah. Pajak-pajak masih ada mungkin ini yang terakhir ya yeah. pada Pak Bandi. Ya, Pak Bandi masih ada, Pak Bandi? <laughs> Pak Bandi masih ada di Webex? Atau sudah... Sudah mau bobo? <laughs> ya, masih sore masih lagi ya. Pak Bandi masih ada, Pak Bandi? <laughs> ya. Yeah. Alhamdulillah. Para umum tadi sudah saya sampaikan ya. Iya, betul Pak Bandi. Jadi mungkin Pak Bandi highlight apa yang disampaikan oleh Prof. Azhar ya. Yeah. Gimana intinya? Halo? Uh, ya, yeah, dengar Pak. Mungkin Bapak boleh buat kesimpulan untuk diskusi kita malam uh, ini? Ya. Yeah. Putus-putus, Pak. Intinya uh, sinya Kayaknya kurang bagus nih. Iya, betul Pak. Jadi apa-apa Pak, kalau begitu masih putus-putus ya. <laughs> Baiklah, terima kasih diucapkan kepada um, para panel kita pada malam ini. Mungkin semua orang boleh beri tepukan kepada barisan panel-panel kita yang paling hebat, hebat malam, Ya Pak Bandi. Bisa Pak Bandi? Bisa Pak Bandi? Bisa Jadi biarlah saya yang merumuskan dia ya. pada malam ini ya, macam rasanya macam dah lewat sangat dah 10.4 bola kalau di Indonesia sudah 9.40 ya bro ya. 9.40 dan kita 10.9.40. Ya 9.40 ya. di Indonesia mungkin sudah terlalu telat dan uh, Mohon maaf kepada ramai yang bertanya sebenarnya di YouTube, di channel YouTube maupun di channel Webex berkenaan dengan topik kita yang sangat hangat pada malam ini. Ya, saya merasakan Pak kata Pak Bandi tadilah bukan satu malam aja tetapi satu semester. Ya, Kena kita kita satu semester baru kita boleh faham tentang apa itu batik sebenarnya. Ya, okay, baiklah. Uh, so kita terus uh, teruskan kepada Paman Dio, okay, Pak paman ya? apa membeli yeah. rumusan sedikit ataupun kita tutup? Ya yes. Yes, sedikit sedikit. Saya banyak menimba nah, ilmu aja, dari ya. Prof. Azhar ya. Kita itu ada kesamaan yeah. tapi kita ada perbedaan. Ya memang kita ditakdirkan sama tapi berbeda ya. Mengapa Tuhan menciptakan kita berbangsa-bangsa yeah. berkabilah kobilah supaya kita saling mengenal kan intinya seperti itu ya. Kemudian yang kedua. Yang soalan yang terakhir itu, apakah bisa kita kerjasama mungkin ya batik Indonesia dan batik Malaysia? Nah itu bisa ya. Jadi, Pak eh, Retno mengutarakan batik Dongaji ya batik Corona itu. Saya dua hari yang lalu chattingan dengan Pak Pak siapa? Pak Nurrahmat Nur ya. Rahmat. Itu saya minta motif batiknya, filosofisnya apa kita bisa nulis bersama nanti untuk jurnal terindek ya. Pak Oleh, Bandi. saya ya mandi untuk pelajar semester uh, semester 5 ini Project akhir batik cantik mereka juga bermotifkan coronavirus Oh ya Nah, nah itu bisa sama, di... ya, ya, sama ya. bisa untuk digali bersama ya ya bisa nah, Pak. itu kemudian yang terakhir nih eh tadi eh, bahwa memang dalam penentuan apa pendidikan ya memang di kami itu di dalam institusi pendidikan tinggi ya terutama yang Notabene, eh notabene apa pendidikan seni ya yang di UPI UN nya itu ada satu kesamaan gitu ya jadi guru pendidikan seni rupa itu harus mempelajari desain seni murni dan kriya gitu ya adapun di luar sana di perguruan tinggi non seni ya ada di ISB atau di ISI atau ITB itu memang eh parsial sifatnya ada seni murni desain dan seni kriya gitu ya tapi kalau di UPI atau di UN-nya, atau yang lainnya semuanya dipelajari karena guru harus tahu semua gitu seperti itu ya terima kasih atas kesempatannya terima kasih atas uh, kuliahnya dari prof. Azhar ya juga dari Bu Retno ya uh, atas informasinya jadi kita ada kesamaan ada juga keragaman itu sangat fitrah ya sangat sunatullah ya Terima kasih Pak Adi itu saja. Terima kasih Pak Bandi. Terima kasih ke, diucapkan kepada ketiga-tiga panel kita pada malam ini beri tumpukan sekali lagi kepada Dr Azhar, kepada Puan Redno, kepada Pak Bandi dan malam ini kita juga ada Profesor Dr Trihatiti Hartiti Ratnowati. Ya malam ini sampai sekarang masih ada. Ya yeah. bersama kita pada malam ini ya Prof Hartiti sebenarnya pernah datang ke Uitm bersamaan kita. Kapten ini mahu datang sama Pernama. Buretno. Terima yeah. yeah, kasih bagus sekali ini acaranya ya terima kasih mungkin, Pak Jim undangannya. Yeah. <laughs> mungkin forum akan datang, bisa dipanggil uh, dijemput ibu e sri untuk bersama-sama kita yeah. menjadi panel pada bidang anak -anak. evaluasi beliau. Dari kedua ya? betul betul insyaAllah dan <laughs> ramai juga rakan-rakan uh, dosen, rakan-rakan pesara kita daripada fakulti pendidikan dari FSSR ada Cik Daud di sini kita nampak Cik Zaki dan sebagainya yang sama-sama menyokong Cik Faizul ya ramai yang menyokong pada malam ini forum kita yang pertama ya Kembarah Citra Budaya mungkin akan datang of course ada ramai lagi yeah. yang akan hadir walaupun sampai ke ya, pukul 11 malam <laughs> ya terima kasih kepada semua panel-panel dan saya serahkan kembali uh, majlis kita kepada MC terima kasih MC masih adekah? ada <laughs> ke okay, ada right. teruskan Terima kasih diucapkan kepada moderator kita Encik Sumardian Shah bin Sila dan jutaan terima kasih diucapkan kepada panel kita pada malam ini iaitu Profesor Madya Dr Muhammad Azhar bin Samin, Puan Wiredno Sri Ambarwati dan juga Encik Bandi Sobandi kerana telah membicarakan forum yang cukup hebat bersama kita pada hari ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada kita semua. Sebelum berakhirnya majlis kita pada malam ini Izinkan saya untuk untuk menyampaikan dua rangkap pantun. Banyak kelok kepenarik, kelok tumbuh pohon kuih ni, nan elok bawalah balik, nan tak elok tinggallah di sini. Bunga seroja di atas para, jatuh ditimpa buah berangan, andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Maka Berakhirlah sudah forum kembara citra budaya Siri 1 2021 kita pada malam ini. Segala kekurangan yang berlaku sepanjang majlis ini berlangsung, kami memohon beribu kemaafan. Sekian, berjumpa lagi kita pada masa akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.